yo ke tepi lah jalan. Komadonyo lande tuan ke tepi lah jalan. Di karang olah kabajo pantun olah ko untung menjadi mai pelajaran tali nan tali pangabe paganta takabe antatigida obelo babelo ujo nyanyi na nyanyi masuk ke kabanta kadape anta indahnya anta sapi anta cuba dak ramu-ramu di dalam ganteng anta kadapi anta indah kaba lelamu tak baulang tak bilang di rumpulan nanta sisi di ruang lantai kaba bilang sadonan dapik nanti gayo ambil dinan pandai kapagulito dari tangga si potong dia te batu kaba curito nan di danga bohong murang kami ndak tahu doe. Nan manurun sayo salamba dapik letak dua sayembangan minta yo ampun kabakang abaka batipu padang panjang dilarikan dibilang masoda olunyo kejadian batipu padang panjang yo adodo urang mande bapak banamu Bapak Abdul Munab duojo mande asam sidarnyo kok dem bilang bapak kajo mande rangkayo lah tinggal di batipu kalau dem bilang kakayonyo sawaladang ado de inyo jawi jo kabau ado pulo iti jo ayam taborendong maalun kayo caro dalam kampung tuane
ipae baduo orang anak padusi kadunyu kok dem bilang anak nambah duo denetong namo jogala onang gadang namo sirosna nang kete namo sirosni yo tumpak di bapak kajo mande denetong sama suitu kanala yo sudah baminantu kan anak lah sudah basuami odem bilang minantu sorang-sorang denetong candonyo suami yang anak kaden bilang dagang di isi nan banamo pi sirosna dapet suami orang kayo dapet suami ramba kepeng anak rarana padang panjang banamo dan buyuang abu bakar onan bakadai di padang panjang cuy itu minantunyo nanggadang kadem bilang anak nang kete banamo pi sirosni dapet suami orang banse dapet suami rang mularat o anak rarana dipitala banamo lebuyuang kini siabu nasar baitu bana masuk itu apo karajo mula abu nasar karajo kasawati o ari pai pagi pulangnya malam mangkoknya malam pulangnya abu nasar kok lape dari kesawah nyawa nang ketek-ketek ka mangaji kok lebalabi yuran minyak kadape juo bali rokok itu nyaro dek bunasare yo abi ari baganti ari yo tumpak de anak nyonang gadang dek lai balaki jorang kayu dek lai balaki jorang bakepeng tio ari membawa pulang kadang tabao dasar baju kadang tabao dasar kain o tumpak dia anak nyonang kete banamo pi sirosni dapet suami rang mularat karajo kasawati o ari o sajankan kain kata bali solok sapasang dak tatuka doe onaneran labamban dek durian nasi ruang balain duri tagonang anyui katapian oeran labadan dek bagian nasi yang urang balain diri coy kola nasi para sayan mae maalun karajo sawah dapet pagi tak ado patang dapet patang jualo pagi coiko bana opa nangguangan oma yo tapi
kurang nyobia Abu Bakar ramba kepeng biakan inyo orang kayo taga ndak pandai dopa tuli baco Obia Abu Nasar urang bansek karajo kasawah tiyo ari ado labi ado kurang nyobia pun kaninyo urang bansek tamat sekolah SMA Padang Panjang pada ulunyo Samaso inyo basikola inyo baraja baso Inggris samaso sikola pak di Padang Panjang adokan kursus baso Japang inyo baraja baso Japang tumpak de inyo Abu Nasar oh baso Japang Bu Nasar pandai baso Inggris tahu pulo tagadek balun pak bakarajo idui manganggur nan di kampung tapaso kasawah landekan duang latio la ari dorong sayang kanang gadang dek lai tatolong bapak jo mande taturi nini kajo mama taturi alik dalam kampung tadorong sayang nyo bapak kajo mande kabake anak nang gadang banamu pi sirosna dema dorong lebanci kanang ketik banamu pi sirosni de inyo sadang bansek bana de inyo sadang kamarasai oh indah kakito rantang panjang ruponyo labarapo lamonyo yo sudah baminantu oh ala kan sampai 6 bulan oh tumpak dia anaknya nanggadang nambah namu pi sirosna 6 bulan baru balaki 6 bulan baru sudah bajunjuangan olah panu alamari batu cie ndemai oh cukui jo barang pariasan ado cincin kajo subang ado jo galang barantai nyo oh tumpak dia anaknya nang ketik banamu pi sirosni sajankan kain kata Bali salendang salai hondak tatuka solok sepasang hondak tabali coikona asip para sayang yo biari baganti hari tumpak di bapak kajo mande ruponyo sama so itu ado lapado satu hari nyo dem bilang candonyo bapak nyo imbau anak nang kete iyo karosni di imbau nyo bakato bapak bagulambe onde rosni dangakan mola dena otare kuranji nak dalam dulu sari sabatang kapanesan agak kamari nak kau duduk ado nambah nabak kecean
mandangai imbau dari aba tasiruk darah di dado guman tertulang lapasan dian nyeturui abak bagulambe kabakato dan upirosni onde abak dangakan molaan nan salari salamonangku dado abak maimbau kini gak rusulai imbau abak dan apona nilat lepado diri apona rusak lepado badan curak-curaikan bae yo bake awak yo bae mandanga kato rupo itu menjawab cando bapak kandung onde rosni dangakan mola danga dek kau nak dikatokan liye kapado kakak kau nambah namu pi si Rosna 6 bulan baru sudah balaki 6 bulan baru sudah bajunjuangan lapanu lamari batu cie cukui jo barang pariasan tapi kok nasib badan kau yo pie sajan kan kain kata Bali salendang salai yo pie indak tatukan suluk sepasang dak taganti kini coiko ladi kau nae pado balarui langarui rupoiko nae jangan kau tahan lamo-lamona alietang adah takuan belok ndena minta lah carai ojo laki kang auna kalau lah carai kau jogo nasar bulian lain dan carikan kagantinyo ba itu katonyo bapak jangan ketunggu lamu-lamu oh itu le kato dan mola kini le tantu mola di kau onde rosni kok kamancari katiko kini konyo nae katiko sabalun kabar anak banyak tapi kok lah banyak anak kau lah sari untuk mampalabian kepeng maka baju anak makan kini seluruhnya kepeng nak kasadonyo oh teluk bayu nak labuan kapaulan do turun basi koci jangik kandu garaman tangga ndak bisa mencari lain tapi letakai ko laki kau ndak mungkin pencarian kabalabi itu lekato bapak kandung o mandang akato abainyo manangi rosni anak kandung onde abak dangakan mola bae usaco itu kato abak yoba sama suambo balun basuami ba sama suambo balun bajunjuangan yoba siang basuru basikola malam kasurau ope mangaji maba oba yo adola guru di surau yo bapak mengatokan sekali-kali ndak boleh minta sarak do kajunjuangan kalau indah ampun dari suami Tuhan gak payah mampuni jahanam narako yo manantikan o bapak Oiko bana namborusuakan yo bapak itu lekato anak kandung kandak cari ambo do bapak da olunyo kan bapak juo mencarikan suami ambo jangan mau pe badan bapak
Oh ni manjai manjaluju ambo manjai salabanang. Oh ni tak minta dinan muju bapa ambo tercapai kena malang oh bapa Kini talang isuk kok leluju pecah bala dalam perahu. Kini malang ba isuk kok lemuju gara Allah. Sia kata winda elo abah rupoi kodo Oh jangan bak puke kawan salah Gie babanang jari-jari usah mau pe Opa doa layo bapak suratan sudah mulo jadi nyobai Mandangale kato rupo itu hari bertambah patang juho malang tak dapet kaditulak Omuju tak dapet kadirai kironyo minantu pak samo pulang Abu Bakar jo Abu Nasar samo kenai kateru kateru Dibilang bapak di rumah Malie minantu samo pulang indak tabado panean hati Oh menjadi rentak ke dalam menjadi rentak keluar batamu mejanya lambuian batamu kurisinya balian Yo apo katonyo sambil berang ayam gadang ayam cilaku dak pandai mengake kanan lain samba menantu awak dicotoknyo ayo kucing gadang kucing cilaku indak pandai mencari kanan lain lalu bagaluang dalam tungku Mandang rentak le bapa ate rumah maraswati minantu nyonang gadang nambah namo si Abu Bakar bakato Abu Bakar kabu Nasar o Nasar dengakan mola dengakan bana yo jale-jale kini cuy ko dek Bu Nasar kalau manurui pandape ambo yo Nasarei Bukan bapak berang ke ayam, bukan bapak berang ke kucing. Kalau menurut pendapat ambola jale berang ke Bu Nasar Rosarei.
Kok kambo le bapak tak kaberang dek karano ambo sadang ramba kepeng dek karano bunasar sadang bansek bana kini coiko mula di bunasar jangan naik kita ke rumah yo hari kini mari baru diang katapian onde di mandanga le kato yo Abu Bakar tumpak dek buyung le Abu Nasr tak jadi naik le nang ka rumah turun babalik masuk itu bajalan Bakar le jo Abu Nasr dituju katapian mandi jalan ninyu anyo lai dikida Abu Nasr jalan disuwuk Abu Bakar romair yang kan bajalan telita letai yo nambah kacang mamanje junjung kata lita lalai nambah anggang jalan gunung lasarantang pajalanan tibo di tapian mandi duduk kaninyo mula kaduonyo indak tabado mamang badan bakato buyuang Abu Bakar Nasr dangakan mula bukan bapak berang kayam bukan bapak berang ke kucing jale ka badan diri Nasr dek karano Bu Nasr bansek bana dek karano indak bakep yang cuma seketik dikatokan yosare kok samo besu nasib awak lah Bu Nasr kok bansek lo den samo jo Bu Nasr kaberang pulo bapak bajo mandenyo itu le kato masu itu le jale dia Bu Nasr kok coiko wagak kaonyo mintu awak suko kepeng la Bu Nasr kondak bakepeng la berang kami nantu kini coiko mula di Bu Nasr pado mananam di lobak lambau biar kasawi ditugakan pado ditanggung ngati risau biar rosna jorosni ditinggalkan Nasrei onan barang ke awak di kampung ko naknyo tangguang naknyo rasaikan lah dek bapak mandenyo anaknyo tak balaki co itu bana katuinyo kalau kan kita pai marantau ka Jambi rantau diadokkan mangko awak rantau ka Jambi kawan ambo ado di sinan nyola lamo tinggal di Jambi banamo bujang si Rusli inyo lebana kadituri elako namu dan Abu Nasr menjawab Nasr bagulambe ayemato badarai-darai jatuh cie jatuh ladu onde udah si Abu Bakar madai baraso angapi pulau punjuang urang mambaka sarok balai ingin hati nak mamaluk gunung ngapodayo tangan tak sampai yo lai tanian na marantau lai tanian na bajalan baraso api pulau punjuang urang membaka sarok balai ingin hati memaluk gunung ngapodayo tangan tak sampai jo apoto kamboseo jo apo laramas kadibali tu bana katonyo kini menjawab si Abu Bakar onde Bu Nasr dangakan mula kalau itu janganlah ragu asale namu pi bajalan pado ditanggung caroiko anak Jawa pandai baranang pondong kakinyo dek buayu katatap Bu Nasr dinan sanang ambo manangguang resikonya
Onan menjawab si Abu Nasar, kalau pilagam kababelo ketukurana dalam padi, kalau cuy itu nangka elok lah samo yo sanang dalam mati. Cuma seketeknya Nasar dikatakan malam kini kita barangke, ndak di jauh-jauh bana kini cuy ko mula di Bu Nasar. Odang akan bana jale-jale, kita indak membawa pakaian banyak-banyak, sadona laki saja pakaian awak, malam kini kita barangke. Namparalu ken saruang salai laki kan kupia medan, katokan saja pai wirip kapitala. Katokan saja pai wirip kapitala, dek karano Abu Nasar yolai urang surau juo. Yo itu le kato mula kini nyoden bilang dagang di sinan, kato sudah rundiang selesai babalik pulang, kaduonyo bajalan bakar lejo Bu Nasar rasa rantang pajalanan cukwi katigo le rantang panjang lamo dek lambe le tengah jalan, kain cawa panjang sambilan lapuk tarampai yo ditarali dek lamo lambe tengah jalan, tibo di rumah nyolai Abu Bakar, tibo tampe Rosna Abu Nasar ka tampe Rosni. Onan Bakar bakato anyolai apo katonyo Abu Bakar, onde Rosna dangakan mola pasanang sajo die. Watika uwe bakato bagulambe iyo kapado upirong osni onde Rosni dangakan mola ambo kawirip kapitala, malam kini izinkan udah pawirip diai. Mandang akato rupo itu maalun Rosni kadietong urang setia, kajunjuangan urang setia, okasuami yonde udah dangakan mola ko iyo udah kapai wirip malam kini mada. Oh makanlah udah gak sakete dolu dai biar kasamba dai olah dosa jo mada. Oh ikona nadoh padu awak mada, ikona dapet kita cari madai. Mandanga lekato mola rupo itu lah sanang di dalam hati, kamakan buyuang Abu Nasar, nandem bilang Bu Nasar makan nyuambi cendonyo pinggan. Nambah bunyi pukul 8 meningkat pukul 9 letangah malam pukul 10 taruh di tabang leku barabapan dan tasanda di muaro tekanan nasib sadang makan aye mato cucuk kapinggan tibo di pinggan nancululu nasi di suwuk tulang lama dan nasib badan tekan naju leti goringi tangah 8 sabulan 3
Puluari makan nasi raso sakam rantau urang raso tadiri sudah makan hati lasanang lelaki baju nanelo lelaki sirawa elo basandang kain saruang salai lelaki kupia medan sarupo urang kakasurau die sarupo le urang kapai kasurau ba itu bana dana nyolai ndak dirantang panjang bana kita tinggalkan den Abu Nasar kita liye deninyo Abu Bakar bakato kabake rosna onde rosna dangakan mola ambo kawirip malam kini kapitalah samo jobuyuang Abu Nasar izinkan udah opi kasura onde rosei mandangale kato mola rupo itu menjawab rosna bagulambe onde udah dangakan mola madai kok kapai kasura udah ndak dilarang dodai cuma seketek dei rosna takana nyodai jama lama-lama na udah pulang iros takui mekora maliang banyak mada onde dai ya Abu Bakar lagalak sajo kai talang juluk kaliki semua nak lari keduanya cadi alang bingung si kiki yodek muraita kicue juoi oh turun Bu Bakar lajo Bu Nasar turun kaninyo le kaduonyo semua bilang le anak janjang dan bilang dagang di sinan nan den etong sama sowitu nan si janjan burung si janjan kakak tabang batung ke paru hujan jangan pane pun jangan nak dagang okaba jalan jauh bajalan tarwi maso itu kamanuju le kampung kapitala bajalan di tengah malam hari batambah malam juga dibilang oh Bakar Abu Nasar di Latiboto dari padang panjang buskan motornya nanti boh APD mere otoko tambangan tarwi ke Jambi siapa namo sopirnya simawan urang paninggan otonyo ambek dek Bu Bakar oto baranti nyonai pintu tertutui mesin hidui roda bagel yang masak padinya orang di benteng pupuk terletak di pamatang lem mesin hidui roda bagel yang bakaja kabui jalan gadang oto batambah lari juo dari satu opor kedua jo tiga oto balarikan Nanoto manampu kapitala ruponyo rumah mande Bu Nasar mula dipitala o awak sadang dia teoto tampaklah rumah mande maso itu o ruponyo buyuang Abu Nasar ado baradik seorang perempuan banamu pie sidania o tampaklah dia kajo mande awak sadang dia teoto aye mato badarai-darai selamat tinggal o
mandekan duang selamat tinggal adik bonsu gambona pai pimarantau kondak dek nasib nampa malang indak malam di dagang barang ke madi niatkan kakak di barazaki niatkan kakak dapet kepeng yo di kok laya doar barazaki kok laya mbo dapet kepeng di bonsu indak di balupokanlah bagi yang tinggal membacui molara buang indak pandan kabulang lai tinggal mandangui korong kampung indak dagang kapulang lai gadang tasiun pariaman sangke dolu bapa garantai ombaknya tanang di muaru kondak tapaso keadaan jo kampung balun patui carai ladek nasib di bapisah jula bagi makto badarai-darai kadem bilang dagang di sinan namun oto kataruju namun dem bilang cendoa pede kamanuju daerah Jambi di Solo saja lebaran tinyo nambaranti di pasar Solo kuranglah minyak ditambah kurang salender lela dituku coy itu bana dan nyolai namun denoto kataruju kampung kete indak dibilang kampung gadang ndak dibaco lamu lambe letangah jalan masuk daerah kota Jambi mangelo oto kalau ket gas kontak gigi diopor rem dipijak oto tagak kontak dibunuh mesin mati turun pesisi kasadonyo bakar jonasar tulurun pulo langsung nyoaca terbendi nan sabua disuruh antakan nang ke hotel padona nari semalam tu lalok di hotel bakar jobu nasar cuy itu bana dan nyolai ndak dirantang panjang bana dan bilang semalam itu matona ninda namun lalu upi banamu idas ni merana rana la di malala dalam tidur si rosta gambar lang di mato lupu indah batanam kundu lepa beloan dalam sarung pun rampak mudolai batidu balaloan dalam kalumun tempat juwe hari malam laka dibilang lalu sekalo hari siang ayam bakukuk menjagokan bakukuk bunyinya ayam bapico bunyinya murai di malu hati tak kadandam jorang rumah di badanlah baca pagi nyola jago lalu iola mandi sudah mandi sumbayang subuh abang dak olu mangkok kamat takabir mangkok kasumbang ayang
Tiok keloknya pasang niat minta baca rajanan mah amalang diai hari pagi nyola jago sudah itu nyola minum sudah minum matilah sanang hanya cubo berjalan-jalan iyo di dalam kota Jambi malun bakar jobu nasar dikida bu nasar jalan bu nasar lama iriangkan ke Jambi kola baru masih apa kaditu judan yang siap oleh kaditi ke kamanoa wal kamado dalam lambe di jalan Allah Ta'ala le manggarakan batamu jo kawan lamu banamu bujang si Rusli onan basalam Rusli jo bakar 100 ya Bu Nasar sainggonyo di baol kini cando nang ka hotel di sinan baru maota di sinan baru mangece sinan bakatu Abu Bakar onde Rusli dan akan mola di mano Rusli tampe tinggal liye di mano Rusli bakar ajo bari luru ya bo batanyo mandangale kato mula rupu itu menjawab cando si Rusli onde kini Abu Bakar dan akan mula kalau marantau ke Jambi ko kalau nyorantau tak bakepiang keparak gatah tersorong ambo kan tinggal di dusun rantam pino karajo mamotong gatah tu katonyo masu itu menjawab labuyo Abu Bakar kalau cuy orang dia ya jirami menjalang pukul Nasar Abu Bakar tibo di Jambi masuk ke kaset nang kaduonyo pandangan onan bakato le buyuang Abu Bakar onde Rusli dan akan mola ko iyo tinggal di dusun dan tampinu karajo mamotong gata o bawo karajo badan ambu nama laki pangana dape kawane menjawab le cando bujang Rusli onde Abu Bakar dan akan mola waang manjai mola dolu manjilu juga kini manjai salabanang waang urang nasib namuju mangakok pai corang dalang cuy itu katonyo masu itu menjawab candonyo Abu Bakar malaki pangana timbu bawa lambo pika dusun mandanga lekato rupo itu kalau namu apai memotong suku bana bo mambau nyoy onandem bilang dagang di sinan sesuai cando paretuangan Abu Bakar bakato kabu Nasar onde Nasar dan akan mola di o marilah kita pika dusun karajo memotong gata ba itu katonyo kini tamanuang buyuang Abu Nasar apo bana nanyo manuangkan
Wapo banana nyo manuangkan masu itu kok kama motong gata juo pikarantau orang cak di kampung dan kasawah batamu juo jorang rumah basobok juo jorang kampung percuma awak basikola, percuma pandai bahasa Jepang, percuma pandai bahasa Inggris, kok kaparak kata juga tasorongnya. Menjawab Nasar bagulambe, onde udah si Abu Bakar kini cuy kola de udah paila udah pikadosun karajo memotong kata. Biar bapisah awak siko biar baca arai badan kita dai biar ambo tinggal di kota mandanga lekat tu mula rupo itu sainggonyo kalau dem bilang bakar bakato bagulambe kota namuang pai semua jawa dan tapaso berpisah siko dan tambah ongkos hotel semalam lai besok pagi tapaso ang barangke dek karano kepeng nalabi mandang akatole rupo itu labasalam minyo disinan bu bakar barangke pika dusun duo jorus lima sowitu tila tingga Abu Nasar onam pulau talam pulau tarika ketiga pulau bentuk taji jawe salam Bu Nasar tingga ambo kadusun nanyolai dan bilang bakar josirus linai oplet oh dari kota nyolai tinggal daerah kota dituju daerahnya Nandusun odek lamu denoto malarikan tibo di dusun lantam pinoto barantinyo turun malapor kain dua sah amang di onduk samang dangakan mulai kola kawan dari kampung agi karajo memotong gata mandanga katoco itu gatanya nang kabat tambahnya tarimo candonyo maso itu tumpak dek buyuang Abu Bakar ladapek cando pisau potong lepekkan baka masuk rimbo lai baroko kajo bare lai babawang kajo lado garam taba oren dong pulo sarato cando lauk tu kaimae Lama motong gata masuk itu kita tinggalkan si Abu Bakar sedang di dusun Rantampino kita babalik Abu Nasar sedang di hotel semalam tu padona malam lah semalam tu kade bilang cendo Bu Nasar mato tak namu lalu orang kampung tabayang ju la ibatanam leba beloan dalam sarung pun le rampak mudo hari malam lah balaloan nang kampung takana ju lo sakalo hari siang hari pagi nyola jago jago lalu sudah lah mandi sumbayang subuh sudah itu dia bilang si Abu Nasar sasak karajo sumbayang indah nyolupukan joy
nyo pulangkanlah kunci karang hotel. Nyo cubo bajalan sama seorang de Abu Nasar. Bajalan di dalam kota, tumpak de buyung dan Abu Nasar. Dan bilang bajalan seorang, kamano adok le ampu kaki. Kasinan nyo bajalan. Dan bilang dagang di sinan, kata litak taletai letai nambah kacang memanje junjung le kata litak telalai lalai nanco anggang menjalang gunung apung setinjau lawi le tampak nan dari gudang garam untuang nyoba lima wanyui balun katan tu le tampek diem dek lamo belok le kaba belok dek lamo liek le kama liek tampak sabu akan tu pak pasira Jambi. Onan pasira caro di Jambi wali nagari kato awak yo apo pangana yo Abu Nasar pado dicubo bajalan juo rancak diminta karajo di kantu apa pasiraku. Kok lai kadape elok mola ko indah apo boleh buat mangelok ka dalam kantu nyoturi apa pasirao bakato la buyuang Abu Nasar onde apa dangakan mola golong bagolong talitigo bagolong sampai kailaman tolong lambo pak sakali ko jaso naninda bahilangkan bau karajo pak badan awak kalape makan jadi juo nyepai apo karajo awak namu o mandang akatur rupo itu maalun tendo apa pasirako lai penyayang jo nambanse lai pengasih jo orang tidak ko sila sia di gunung Padang ureknyo sampai kalura kok lai pangasih jorang dagang umur panjang rezeki murahnya kok iyo waang yo minta karajo bari luri apa batanyo siapa namo jogala di mala dusun jo nagari apa sabab yo marantau curak-curekan nak pakai apa bilang bilikan pakai badan nak sanang di dalam hati nak suni dalam kiro-kiro yang menjawab buyuang Bu Nasar ronde apa dan akan mola kalau itu nanapak tanyo ambo banam Abu Nasar pae o kampung di rana tanah Minang pae dek tidak pae macam basuo dek banse kampung obat tinggalkan mapai o kasiani lapa kabake ambo mapai mandanga katorupo itu ibu hati apa pasira ko iyo wang yuang minta karajo apo karajo nang kadenagi tapi kalau le namu wang tinggal siko lai kok namu wang jadi tukang sapu yo yuang kini yo tukang sapu baru ke dusun dari mau balik hari ndak babalik kini le wang menggantikan kalau wang karajo di kantu apa kok nak yo menjadi tukang sapu kok lalu nak di rumah apa kok makan di rumah apa juga nak gaji naninda kadang bana 1000 gaji sebulan yuang olai ko angka 7 lai ko angka sesuai tapana buyuang Bu Nasar apo banana nyopanakan awak lah jali duit di rantau ndak paralu soal kepeng ndak paralu soal gaji kalau duit di rantau orang nampen tiang nado tampek lalo kok lado lo katampek makan ala tu mana malaki panganati mbuanyo
Nandi bilang si Abu Nasar diterima nyo bakarajo menjadi tukang sapu di kantu apa pasti raja ngambi ba itu bana dia. Oh si Abu Nasar dia wai sakali mulakini tangkai sapu mulai rang bujang bakarang ajo disapukan cando pakarangan naga kapuntuang rokok cie dibuang juo dek Bu Nasar tapana pak pasira yo rajin pajako bakarajo entah kok ada orang baru ndak cuy itu pangana pak nyolai indak kalamu antaronyo jam 1 lewat sakete ju kunci candonyo kantu masuk itu apa pulang ke rumahnya di mana rumah pak kini di Talang Banjar tempat tinggalnya. Olanya kunci cando pintu kantu apa lah pulang Abu Nasar nyetarui ke Talang Banjar di Kida dan Abu Nasar lekok bajalan lah disu apa lekok mai yang kan ba itu bana dan nyolai menuju cando ke rumah lasaran tanpa jalanan cukui ketiga leran tanpa panjang dek lamu lambek tengah jalan le tanpa tando rumah pak lea gula cino rupo paganyo nantenggi le raso lerang pugari nak samuran dalai jonan sanjai nansi sanjai namorang solo pandai maayun letang tagajai nasi disuo oraso tadiri irang nanilang mae yo raso tadiri irang nanilang ruponyo yo lanai mula kate rumah la dudu ate kurisi tampe tangan ate meja elo esajo nanyo kaji mularat le indak kanyokana maalun le cando bini apa siapo namo bini apa banamo ete Zahara kalau dia bilang nan Zahara maliek tamu baru datang arah ke dalam buai air nyoputa cando kopi susu nyoba dia bilang cuki ni mana tiang etek le dari dalam kalau nyo etek le ke mana tiang bodaro dayu le dari dalam ulampai jari nanalui tasengeng galak namani galak colima orang kan tak jadi dan nantai ndak lihat apa lah digaduhnya maalun cendonyo ete otuo balun mudo yo lagak talampau itulah kiro ete nak minum apa Abu Nasar nanindak dirantang panjang bana sudah minum minyo maroko asok mandulang kau daro jagolah dewa dalam tubuh dapet pangana dia pak kondeara dan akan mula iko layana orang rana tanah minang batipu padang panjang kampungnya kini inyo karajo dera di kantua wa iyo menjadi tukang sapu
Oh cuma saketek dikatakan kok lalu inyo risiko kok makan risiko ju malun inyo anak dagang gaji buagi 1.000 nan sabulan lai ko arra kasasuai lai ko zahara nang katujuh derai. O menjawab etik Zahra, kalau langku nama bawa sanang bana dalam mati dan bilang dagang di sini. Nala sanang hati Bu Nasar kok karajo inyo di kantuan nan di rumah ditolong juo cowitu bana anyo lai dak nyo pandang di kudarat dak nyo pandang lah di tanago biya kapalo kabalulu asaletan dua nangka. Akan di Tiari rajin bana buyuang Bu Nasar dia di kantu bakarajo di rumah ditolong ju nan biasa apa komandi ditimbo aye daulu salamu Bu Nasar tinggal sinan aye bak panu tio arinya dek mencali rajin pajako apa bakato bakete o Zahra danga di kau pai ke pasar kau hari kini balilah baju 2 stel sastel untuk tukar pakaian sastel untuk bakarang ajo diarai ndak kaman jadi jalan utang Zahra. O mandanga lekatu mula rupo itu sinan dan bilang etek Zahra pai malenggok lepi kapasa membali baju le 2 stel cowitu bana dan nyolai indak kalamu antaronyo nalasanang hati di dalamnya bali baju 2 stel masuk itu babalik pulang etek kini disarahkan baju kabun oh disarakan baju ka Bu Nasar ikola nak baju 2 stel nak indak menjadi jalan utang dena mandanga katurupu itu lesamo sanang dalam hatinya nyotarikan juo bakarajo balam turanggo wate tanggo le manyang tahu rayate pintu alam ta'azim curito ko kaba dia lihat tentang itu alia kapado Abu Bakar sadang memotong gata di dusuran Tampino ba itu bana dan nyolai la barapo la monyo di mamotong la sampai 5 bale hari. O gata ditimbang masuk itu untung kamu juga dek Bu Bakar barasi kep yang hampir 1.500 yo la dapet le kep yang hampir 1.500 tekana buyuang Abu Nasar biar dan cari Nasar ke kota lai ko inyo di kota ju
Ba itu pangana Abu Bakar ruponyo indak berpikir bana minta permisi kan duk samang minta permisi bake kawan naik oplet inyo dari dusun dituju le cando kota Jambi mangalu lalu bakal umun sajak baca rai aja nang kini di onan saja baca rai mula jonang kini indak tabado mamang badan dek lamo den oto malarikan tibo di kota masoi itu satu tibo di kota Jambi nyo cari buyuang Abu Nasar nyo bajalan buyuang Abu Bakar talita talete-lete bakacang mamanje junjung talita talalai-lalai rupuanggang manjalang gunung bajalan di dalam kota ba itu si Abu Bakar sambil mencari Abu Nasar nan balun kabatamu nyoe batamukan tua pak pasir aja ngambi tampak Bu Nasar sedang menyapu-nyapu di halamannya yo sadang menyapu mola di halaman baitu bana dan mola yo lai masuk itu takajui le cando mola kini Abu Bakar nyo cali bana elo kironyo yo Abu Nasar bakato Abu Bakar bagulambe onde Abu Nasar mola kironyo tukang sapu yang karajoang yang dirantau orang kalau nyo tampak di rang kampung di kusui barito sampai pulang dedi mandang alekatu rupo itu menjawab dembuyung mula kini Abu Nasar onde udah si Abu Bakar kok sadang menyapu tampak dalam kampung tentu yoda tapi kok sadang baju barasi kakarajokan tu juonyo dah kece urang madai tu katonyo dan nanyo lain dan nak kabatang kajong Bu Nasar kini baraga jiang nan sabulan Bu Nasar kalau gaji nang kaditanyo kok gaji memang legadang kok makan di rumah apa kok lalu di sini juga cuma gaji 1000 barasi nan sabulan
Onanta galak lecando Abu Bakar galak sarupo bacime galak sarupo bacimo ayo gadang tuma Abu Nasar gaji wang 1000 gaji sebulan nambah rahasia nan sedangkan ambo baru 5 bale hari di memotong kata barasia kepeng 4500 kini marilah kita pika dusun nak boleh capek dapat kepeng anta kok nak tekana diang juang orang rumah ang mayuang mandangale kato mula rupu itu anda kakak dangakan mula kalau itu nangka ditanyo kok tukang mula kini potong gata bola tahu bana maka kakak kalau tibo hari kan pane memang kanggala anak potong tapi kok tibo hari paujan gata nanindak dapet juo nambedo bareh mah kapan ndak masuk sadang bansek kampung kota bayang madai kasansai di rantau orang madai kok tapi kok nasib badan ambo biarkan hujan patuh gak setahun nang gaji diterima juga sebulan dan 1000 mandang lekato mula rupo itu dan bilang dagang di sinan dan tak kawat tangka doang do bunasar kini coiko dek bunasar dek karano Abu Bakar ndak pandai tuli baco ambo kan dapet kepeng ampe 1500 tolong buwe sure sabua kirimkan kepeng kauni rosna nasare sare itu katonyo masuk itu ampe 1000 kirim ke kampung 500 ya ambil dek bunasar mandang lekato mula rupo itu indak dirantang panjang bana kepeng tinggal Abu Bakar pai Abu Bakar balik peka dusun kini dibilang Abu Nasar nyoden bilang dagang di sini nyo pinjam pena dalam kantu nyo minta karate dek bunasar nyokarang sure masuk itu wari badaro abiju Nasarnya buwe sure masoi itu anak orang dari andale ke pasar juo pagi hari batindak pena ke karate hitam tak dapet putih lah olai diai onan maalun buyuang Abu Nasar urang kan lai basikola taman SMA Padang Panjang baso Inggris sinyokan pandai baso Jepang Bu Nasar tahu bayi rama susunan sure die tasure tanggal jo bulan nyo tahun panutui masuk itu baru dikarang sure elo-elo apo bunyinya sure kini dengan bismillah pena menari
di atas kertas yang putih bersih, mendapatkan rosna yang tempat hati di batipu kini. Osadape rosiko kosure ambojo kaula basala, ambo minta permisi pai wirip kapitala kinila di Jambi di o malape paya madi tunggu pun tinggal ambo di Jambi nanambo lai bakarajo karajo mamotong gata tinggal di dusun Rosrang Tampino. Baitu bana nyolai kini kanambo lai barazaki ikola kepeng bo kirimkan ampe ribu nderose. O sure lalsida kadibuwe ditutui sure anyolai sagan pulo kadiwiselkan disalekkan sajo dalam wamplot kolai kesampai-sampai molako indah yo apa boleh buat. Oba itu bana demola siabu nasar walaupun kawe bapilinkan panjare tiwang di muaru walau sure kaba kirimkan kaganti tangan do badaniku O sure dikirim mula nyolai ka manuju batipu padang panjang kita tinggalkan kini daerah kota Jambi tolie ka daerah padang panjang kita cali sure ka ampuang mae kayu arira bahari kirim sure tibo di kampung hari satu orang pos tibo mantakan sure karos narang barikan O sure nyo ambi mola maso itu kironyo sure udah wak bana yo kandari udah bubakari buati rosna nak tabado baju juang sure kakapalo babaco salawat nabi salamat juolada adik dan tau madai ndak udah magia kaba pasuda pai marantau kini lah jauh dari ambo apo katenggang dai badan awak mada dai nande bilang upi si rosna nyo ambi anyo sure dia giakan ke bapak kandung onde abak dangakan mulai ko sure dari minantu abak yo bak sure nyo ambi dia bakku sure dia ambi dibuka nyo sawakatu membuka sure tasale kepeng di dalamnya. Onande bilang candonyo bapak balun le sure kadibaco kepeng da olu nambah etong iko daroknyo bapak kandung O iko waroknyo mola maso itu indah dirantang panjang bana ruponyo kepeng kan iyo ampe ribu
bakato ketek dalam hati onde Abu Bakar yona minantu abakna abak ndak berang kabu Bakar don na abak kaberang kabu Nasar lena emang Abu Bakar lari pulau pulang lana anak abak lena pulang lana minantu abak lena ona onanyo imbau sekali anak nang kete onde Rosni kamari kau le rose dangakan bana jale-jale laki orang sudah bakirim tapi kok nasib laki kau kabain dak barito indo abak nanti batu jatuh ka lubuk musim pabilo kamarapung abak nanti tenama nampo musim pabilo katumbuan kini coiko lah dek kau onde Rosni ona jangan kau tunggu orang di rantau jangan kau tunggu orang jauh lena uruslah pasa kamu saji lena nak bulie bapisah kau joinyo nak bulie bacarai badan kau mapi itu bana dena nyolai namano di kau nang katuju kalau la carai kau joinyo itu le kato molakini manangi cando anak kandung onde aba dah ngade aba yo uni manjai manjaluju ama ba ambo manjai salabanang ba unita minta dinamuju ambo tercapai kanan malang madai wabai itu lekato molakini ndak dirantang panjang bana carito dan dipabanyak pik letantu di kau kini kalau adat di Minangkabau kalau adat di kampung awak ko anak yo saparenta bapak kemanakan saparenta mama nana adik saparenta kakak odek karano kau anak ambo pasti patuh kau kambo urus lepasa kamu saji nak bulie bacarai kau jadi nyoyopi manangi Rosni maso itu onde abak dang akan mulai kok kato abak kato sabananyo mabak ko anak memang separenta bapak kamanakan memang separenta mama ko adik iyo separenta kakak tapi bini baik separenta laki ma bapak karena ambo Allah bajunjuangan tentu patuh baik awak kainyo yo bapak jangan bapak salah tarimu bapak jangan ayah sarupo itu ma bapak ndak patrik kambo sabui tapi tapaso keadaan supaya bapak tahu juga kini coiko olah dia ayo baik takalau Bunasar pe marantau takalau inyo pe bajalan yo bapak ambo di dalam barek lawi ma bapak dalam kandungan 3 bulan balo kece ambo Homa minta ngarai balo kece ambo Homa minta bahasa badoso ambo di sisi Tuhan Bapak
Mandangale kato rupu itu bertambah pane bapak kandung indak tabado berang hati menjadi rentak ke dalam menjadi rentak keluar. Dari dahulu pi dipantokan indak kau letak dalam padi baletak jua di pamatang bamban di rimbo maladuangkan badoro lekasi tepi pantai. Dari dahulu kau dikatokan indak kau letak dalam hati kau buang jua ke balakang ambo kau jua menangguangkan kau jua pi onang kasan sainyo o indak tabado paneati nyo imbau cando mola mande nyo o idar kamari kau dangakan yobana jale-jale anak dapatu lai bake awak mulai kapado hari kini to asiangkan inyo mola sorang sajo o batana nak boleh samo batana menyamba tak boleh samo menyamba kona asin nak jo bali garam kona padeh nak nyo bali lado anak cilako mula kini onyo asiangkan mula sagalo cie cuy tu bana mula kini nyuagie pariu cie nyuagie kuali cie serato cando teko kete nyuagie gale mula cie pulo oba itu bana nyola isinan bakato mula bapak jo mande onde rosni dangakan mula dari kete kau digadangkan lah gadang tak membalik guno kini cuy kola de kau mulai kepada hari kini jo kau putui baranak dari dunia sampai akhirat dari hidup sampai ke mati nak mati lah kau kini kau nak asin balilah garam kau nak pade piai balilah lado anak orang di Palo Banda ke pasar membali patai kau menurut hati tangka kau ndak mati dan marasai mulai kepada hari kini ndak boleh sebuah lain mandanga kato dari abak manangi rosni maso itu onde abak kodang ade abak dikatokan maba sarato mande mamande dari kete ambo abak gadangkan inilah gadang badan ambo kaputui bapak baranak biabak jo mande putri baranak namun ambo baei tetap bamande kajo bapak jaso bapak alun tabaleh lah bagi jaso nambalun kata balik onde mande dangakan mulai onde 9 bulan ambo mande kanduang olalai ambo kadunia rangi kosiku mande alau kalalo langau dikaju kini lagadang badan ambo kaputui mande barana Obia mande putri barana kajo bapak namun ambo tetap bapak kajo mande jaso nambalun o kata baleh la bapak mandangare kato mula rupa itu lai pandai kau mengecek tapi parangai banyak bana indak patuh bakini kebake kami. O larikan bapak pika dalam mande manangi jo nak kandung onde rosni dangakan molana jangan kau dangak kece abak kau lena abak kau lah tua rupa itu orang tua agak penyanyi lah jangan didangak kece abak lena ona sialai kabah berangan kau ko indah abak kandung kau lena menangi upi si rosni
onde mande dangakan mula berang sialo tak kaberang dia bak berang labie bana mabai ojo iko la nasi badana moyo onan malie mengecek jua bakato inyo abak dari jauh onde pie dengakan mola kok sayang kau jo anak kau jo kau den ceraian cuy itu katonyo kini o manangi rosnia nyolai pado bapisa bak jo mande o bae paila mande pika dalam bialai rosde oi nak marah asailande kandun o bialawa o nak marah asaila bagi o maalun lecando pirosni bapak berang mandela berang o laki dirantau o jauh pulau la bagian napo katenggang ambai lubang takali ombak tibo jare samato banang salai putri tadang ape hopa ulenyo eran labam bandek durian lain ruang belain duri tegonang anyi ketepian eran labadan dek bagian nasi yang urang belain diri coy ko nasi panangguangan landekan duangai indekan duangai sadulang lain pandulang merang di bangku oh disambung sakak lilai masuk ke kaset nang katigonyo kalantai anta tidak anta kabamban mudoju anta kasampai anta indah namparalu badan basuh pandangai odem bilang tadi upi rosni o bapak berang mandela berang o laki dirantau jauh pulau o awak di dalam o barek lawi awak di dalam panganduangan kabala nasib o badan rosni kona asin di bali garam kona padela di bali ladu kona batana
O dicari bare coiko nasib penangguangan dan bilang dagang di sinan de awak nak makan juo o de awak nak balanjo juo maei tapasoros ni oba usao apo usao nan di kampung kasawa urang paei ope batanam kasawa urang pe basiang coy kola nasib o laki jauh lah bagi tabayang o siabu nasar onde tuan dang akan mola kok lai tuan o hidup juo lapatui bakirim kabar pulang tapi kok tuan sudah mati na orang baruang balantai ke pasar sedang pukul 2 di mano aruh bajuntai liek lambo basan saro tuan dalam amil lambo bakure bapak berang mandela berang o kakak nyorosna banci pulo kalau manggulai ikan kakak nyopi rosna o sajan kan ikan kanyo agi kuah-kuahnya sajo nak kadape coiko nasib o badan di kiri ba itu nasib upi rosni awak bertambah sansai juo balam turanggo wate tanggo manyang tau rayate pintu alam ta'azim curi toko kabar dia lihat tentang itu alie kamande Abu Nasar saratu adik bonsuinyo nambah namu upi sidani arei o nanti ngayo mola dipitala ruponyo upi daniar o dapet kabar sama so itu kakak orang sudah bakirim kepeng hampir 1000 o tapi kok nasib kakak inyo Abu Nasar kabar indah ba hari tu indah ba mananti batu jatuh kalubu musim pabilo kamarapung ba mananti ti ina manampo musim pabilo o katumbuhnya ya musim pabilo mola kababali itu bana dan mola kini o ruponyo bakato daniar kamandenyo onde mande dang akan mola yo mande kakak orang sudah bakirim tapi kok nasib kakak ambo kabain dak barito balun yo ampe 1000 kepeng nanyo kirim kini coiko lah di mande kok kita gadaikan sawah gak sepiriang kaba aras suati mande dia giakan kepeng o kakak tangah yo kabini udah nasar penjapui malu dalam kampung itu kato nyopi daniar mandanga kato anak kandung kato mandela yo pulo digadaikan o sawah sapiriang onanyo gadaikan le sawah molanan sapir yang barapo sawah tagadai
O 6.000 sawata gadai O ampe ribu kadiagiekan kami nantu 2.000 tinggal jomande co itu bana dan molaki ini Pai mande jodaniar karumale upi rosni iyo karumala minantunyo nandiki dadaniar jalan disu inyo mande kini leka bajalan talita lita akatalita taletai letai bakacang memanje junjung katalita talalai lalai rupo anggang manjalang gunung lasaran tanpa jalanan cukui katigo lerantang panjang tibo di rumah upi rosni Imbau mande di halaman onde rosni lai kok di rumah lena O minantu mande nae takaji rosni ate rumah dilie cando kailaman kironyo mande jodi bonsu O naik la mande jodaniar naik lakini kate rumah la naik mande jodaniar la duduk ate kurisi tumpak de rosni maso itu bakato rosni bagulambe apo lekato maso itu onde mande sarato di ambosi daniar jangan di kurisi mande duduk tabantang lapik pandan usang di siko la mande duduk yonde itu nambukan yonde O bali ambo yonde itu nambali karos nambo mandei Lata bantang lapik pandan usang nyo di sinan mula duduk le tantu mula di mande kini malang bana nasib O minantu mande nyo mande bapak berang O mandela berang kakak si Rosna berang asar jauh di rantau yo mande ambo di dalam panganduangan yo mandei O ambo di dalam barek lawi yo mande coiko nasib badan ambo la bagian inyo jauh di rantau urang de O kabai indak barito indak bak mananti batu kalubu musin pabilo kamarap puang yondei menjawab mande bagulambe onak kanduang ore rosni yona bukan bunasar ndak bakirim kepeng lena mangko ande datang kemari lena ada orang sabala rumah pulang dari Jambi O nasar lai bakirim ke hampir 1.000 itu katonyo mula kini tapi sakete dikatokan de urang tu takaja-kaja indak sempat mambuek sure dorosei iko la kepeng hampir 1.000 tarimo lana kepeng iko yona Otak kaju cando si Rosni ndak mungkin bunasar bakirim kepeng ndak pakai sure baso Inggris udah wak pandai baso Jepang bunasar tahu mengapo bakirim sure ndak pakai bakirim kepeng ndak pakai sure itu katonyo mula sama seorang indak picayo O badani ros mungkin kok pandai O mande sajo koe
ko ado nang kare di mande na laluna ko ado barang mentagang dai mande tapi derosni pandai pulo komande dangakan mola ko iyo bunasar bakirim kepeng ampe ribu yo mande o ambie di mande sapaduo yonde biajo ambo sapaduo yonde nak samo dikicok la mande kepeng rangan tau yo mande menjawab mande bagulambe onde nak kanduang dangakan mola kok dani mande laya dojuo le nak nang kaditana kini ambil di kau kasadonyo nandi mande ado won laju oleh monana patahunan padi tahun kepatang baru nabi ko nandi baru surau lah masa pulo o ambil di kau nak kasadonyo cuma seketik nak dikatokan yo nak kalau tak sanang kau tinggal di siko nak jo mande tinggal di pitalana 3 ringgit tangah salapan sabulan 30 hari ko ado samo dimakan nak ko ingin dak samo dicari menjawab Rosni bagulambe o mande dangakan mola bialawak di siko sajonde kalau di rumah mande ambo tinggal kabat tambah berang mande kanduang kabat tambah berang bapak ambo itu katonyo de mola kini menjawab mande bagulambe kota namu kau tinggal jo mande ndak molana cuma sakete dikatokan kok nyampang saki ngilupan yang kok nyampang kau malayekan pasan lah mande kapital lah yona oh dari sinan dukun dibawa lena dari sinan oh dukun dia ngangkuina oh anak Jawa pandai baranang pontong la kaki de wayo oh tatap laonde nak dinan sanang mande manangguang resikonya co itu bana nyolai orang yang sudah kata selesai namande babalik pulang taman Wang Rosni lama solai itu dia pangana upi Rosni diambilkan kepeng ditabuangkan kok nyampang dah pulang banse kok nyampang bunasar pulang sansai kok ado di mandenan tagadai biar jo kepeng iko ditabui bali itu pangana ranggadi ranggadi konyai
Odem bilang dagangan nyolai Rupo nyoros ni tetap bakure kasawa urang pebatanam yo basiang sawa urang cuiko bana parasayan dalam amil awak bakure kep yang batambah sari juola bagian awak batambah sansayu kue naninyo batambah sansai denetong dagang di sinan ndak baladuang ndak balantai bamban mudo yo indak batangguang nanindak barasayala puluh ba itu bana upi rosni kanduangan batambah juhoi laki dirantau tak babalik ba itu bana dena nyolai anak urang di sibulantai kapasa juo pagi hari ditinggalkan Rosni sadang sansai kita lihat daerah jangan bito bilang dulu si Abu Bakar sadang memotong gata di dusuran tampino ruponyo tabi pangana Abu Bakar sadape kepeng timbangan gata kepeng nanindak dikirimkan ditabuangkan lah kepeng masuk itu dibuat tabuangan kepeng kok nyampang teragak pulang ke kampung kalau tekana upi rosna bulia jo kepeng koma balik pulang lah bagian ya sahabat timbang lega tahinyo nang kepeng tetap lah batabuangkan cuy itu bana dan Abu Bakar kita tinggalkan Abu Bakar toliye buyung le Abu Nasr sadang le untung le Abu Nasr awak bertambah le pandai ju kawan-kawan bertambah banyak urang bertambah le tahu ju onde apa bertambah sayang onde tek bertambah kasih badan Nasr bertambah gapu Odem bilang apa pasira Jambi bukan pasira sajo nyori Jambi kabun gata lawe dek liau nyoi sabalun Bu Nasr tinggal sinan paling banyak timbangan gata pak satun tuma paling banyak. Tapi selama Bu Nasr tinggal di sinan kadang nyo sampai tengah 2 ton, kadang nyo kan 1 ton 7 balik ke petang kompi 2 lagi.
Aba itu bana nyolai bakato apa kazahara onde ara dangakan mola urang kiramat kita taruh urang kiramat idui Nabi aso timbangan gatawa saton lepal yang banyak kini ampi nyo capai 2 ton lebih. Razaki pajako bana nyona muraki ni cuiko meladi kauyon itu sangko inyo anak kontan dari dunia sampai akhirat. Dari duit sampai ke mati tapi jangan disabui pakai nyoto asiangkan pembagian daerah untuk nasar de Zahara. Sahabat timbang gatawa dia siangkan pembagian untuk bunasar kota niat besok dia nyo nak pulang nyo ke kampung boleh dia giakan kepiang iko pakai nyo nak badaso pulang ke kampung. Ba itu bana mula kini layo pulo katonyo mula etek Zahara onde yang ku kalau cowi tungku tarapapan di taramangko kadi Bali kalau cowi tu dikatokanlah samosanang dalam hati. Lasamoyo sanang mula dalam hati cuy itu bana masu itu nyo ambil tabuangan 2 buah cie tabuangan gaji nasar cie tabuangan baligang tanah netek tu mah mama cita buang di patim patah pinjai jarum cino dia lihat Ka'bah lain sungguh dia lihat sinan juonya kapado upi rosni awak di dalam bansik bana kanduangan batang baju laki dirantau otak babalik lah bagian coikola nasib para sayan. Bapak berang Mandela berang kakak si Rosna berang pulo kabala badan manangguangkanlah bagi Karajo kasawati yo ari kadang basiang sawa urang kadang batanam sawa urang wado lapado satu hari wala dapet padi upah angin di pabare padi nanado kok nyampang badan malayekan boleh joiko awak makan lah bagi
diansu membalik kain panjang dibalikin panjang dua lay tapi kin panjang iyo agak kasa iko nandapik kadibali coy itu bana masu itu abiari leka baganti hari yo ado lapado satu hari latibo di tanggal 7 bale Agus kini yo barisuk ke tanggal 7 bale ruponyo hari kan kini bertambah malam juga olah sakit di sinan nupi rosni sakit nak raso malaikan bapak lah iman de punado kakak kan lah iya 20 tapi kan indak maju akan coiko bana para sayan manangi rosni oh masoi itu tabayang orang dirantau tabayang buyuang bunasar kok coiko nasib para sayan la tuanai kasansai kami obat tinggalkan la tuanai Omuju di pasan mande Abu Nasar kapitala tibola mande Jordani armuju le mande nyonan datang nyo imbau cando ibu bidan siapo la bidan nanyo bao bidan si asra maso itu sileni pembantu anyolai padona malam semalam olah menjadi pareso gadi ba itu bana ibu bidan bakato la bidan bagulambe deuni dangakan mola balun kalaye kini doni yana uni mungkin barisu anak lai kami kabalik malam kini mandanga kato rupo itu membana rosni ka ibu bidan onde as dangakan mola disiko si as malam kini kok nasib uni asai ka ditanyo mas bapak berang mandela banci kakak ditompang banci pulo kok nyampang pulang si as malam kini kok nyampang sakit tengah malam siapo kamain bau si asma azai oh laki dirantau jauh pulo mas kok dapet pingin tak kajo pintu disiko si as malam kini kasianilah azai oh bake uni kadi bilang le cando mola candonyo bidan iko kan bidan randati iko kan urang kayo elok bana indah inyo bapikir inyo tolong samalam itu tabantang cie kasuh bujang ala bagolek sajo bidan disinan ba itu bana samalam tu sabanta jago sabanta lalo pulo
tak kalok tu lah tak duduk lo malun dah lalok didakok orang sakit kan namanya nak Ruponyo hari pagi ruponyo lah orang kamanyambui tanggal 7 balai Agus anak sekolah kabalagu nang kababaris di tanah lapang gadang orang mengibarkan bendera merah putih menandakan tahun kemerdekaan Republik Indonesia. Aco itu bana masuk itu. Oh untung dek nasib nang kamu juga di sini lain anak Rosni. Selamat anak lahir ke dunia sudah dibarasiakan anak kandung dikarek cendok puse anak sudah dibaduang masuk itu orang cana indak tabadoe. Dipandang kini parampuan bakato le cando ibu bidan onde uni dan akan mula mani anak kiramat mani yo anak uni ni di tanggal 7 bale bana layana mani ndak membayi uni ongkos bidan doni dapat hadiah dari pemerintah mani co itu bana masuk itu mandanga kato rupo itu tagala upi serosni ruponyo mani jauh padila masak batang kape kutimba jalan atiri sau di bawah galak nambak pangane mengandung hujan. Terima kasih yo asai banyak-banyak gunung kulam sudah terlelang di ulu rajo manobatkan gunung si asindak kailang sudah babu bakabeken bidan lah pulang masuk itu tinggal Rosni leka Joana sarato mande jodani armanangi Rosni. Oh malie anak maer yang malie anak ayah matu badarai-darai yonde nak kandung sayang ibu lena ona oh malang bana nasibnya kau mana. Oh dari kandungan 3 bulan mana ayah barangke nak karantau orang sampai kini ayah holun babali dona yang tamati di rantau orang na oh antai duit lana Coiko nasib ka ditangguang mana ndak jadi gadang dona oh badan kaula bagian mana aye matu badarai-darai memandang kabake anak rancaan anak indak tabado oh indak disangkorona
ganduang makan pagadi nak kanduang ondenai dak disangko caroiko nae disau disaruang ona maluko abiari bagantiari anak batambah gadang juo diagi namo anak kandung dicari namona nggak rancak siapa namona diagi Iswarti namo anak kandung nyolai owati panggilan masuk itu wali badaro abiju anak kandung wati sayang mandelena anak batambah cadik ju kok lai kau nak sampai gadang kok lai wati panjang umur lenai dicari ayah karantau yo pado marasai wak di kampung pado marasai rupo iko lewati dicari anak kini ayah karantau mana dek tidak yo pae macam basu dek bansik kadi kau juo 3 bulan baru menyo anak ladi bau pai bakure kasawah urang pe batanam kasawah urang pe basiang coiko nasib na ibu hati lena coiko nasib ayah ndak pulang mana kok lagi di rumah ayah kau lena kama mangku sawa orang nak kadapik ju bali bare nak tapi ayah jauh di rantau ke Malang lamun nak anak ibu yona Kamalang yo lamu anak ibu na itu bana mula nyola indak dirantang panjang bana kadang dibawa anak kasawa dek tidak bermacam-macam kok tibo di sawah orang dibuai pak buai yang kain dibuaikan anak dinantadu dilalokkan anak daolu kok lata kalau anak kandung baru diawai siangan orang coiko nasib na badan ibu na lalo anak kandung ibu laloan dibuai anak dinantadu lewati buai sayang anak ibu na maroko timba kau bayang masuk keluar dari duang tidur na tidurlah sayang buat hati lipo bakuru na macam lagu masu itu onak
kanduang sayang bulena kalau lalalo badan kauna ibu kasawah pekini urang na itu mencari bare makan watina maalun di tengah sawah bamacam lagu nantakana bamacam lagu nantasabui kadang tadanga baso cupa ba itu bana nyolai yo nak kanduang sayang jo mande cupana ambil lado diambil oi patang hari pariuk tajarang na bare tak ado anak dirau di tangisi kondak dek lanti nak lantai jarang kalakai bamban di muaro kondak dek nasib nampak malang mana indak merasa ibu caroi koyona menangi joana tengah sawah kadang tadanga baso malayu tinggi malalok kanana maso itu nak kanduang owati sayang lajo ibu yang Cianjur di Sukala bumi emang gelodo jatila negara sudah nasib hai jadilah begini hitam dah dikata pukul gendang hai kulit labiawa sedikitlah tidak berdentum lagi kemana nasib hendak dibawa sedikitlah tidak beruntung lagi Maliek kapado anak ibu hati ndak tabado manangi ros tengah sawah hati sayang jo ibu lena de ibu sakete na nantakana mana kok lamu ayah dirantau kok mati dirantau orang kok sakit ayah dirantau sakit siapa kamau be kok nyampang singke umur duya yo bedo kalau otak nampak dia dagang tajelo orang bilari kok jolapi ayah orang kapani mana ada ibu indak kata jalan ibu marasai na roi ko mana pokok coy ko rasonan tajadi man nak jadi gadang anak ini nak jadi sanang anak kandung mana sadang urang jo ayah lain dak mana kunun kok tinggal kajo mande kata baya bayi duit kau lena nak jadi gadang dona hati ibu
itu bana molakin ya biari baganti hari ndak dirantang panjang bana heran labamban di durian nasiang ruang balain duri tagonang anyui katapian heran labadan dek bagian nasiang urang balain diri coy konang asip landekan duang sayang dia abakare daun limau gadang diambil sambil kau juangnya. Oh banyaklah kawan samo gadang larang saburu untuk angin. Oba itu bananyo lain laki jauh di rantau anak batambah gadang mungkin batambah sansai jauh di lama-lama to tak lalu upiak bana moidas ni merana rana di malala dalam tidur laki tak gambar hilang di matung oh lupo indahnya balam turanggo ate tanggo manyang taurai ate pintu yo alam ta'azim curito ko dia lia kabatan itu ona urang di bara labu kabalai nak kampe angke ditinggalkan daerah orang batipu masuk ke kaset nang kampe dietong le urang nandi Jambi disabui dolu si Abu Bakar nanti tinggal di dusun Rantampino Karajo mamotong gata odek lamu tinggal di sinan nari kadako bulan puaso apo pangana yo Abu Bakar sarancak di rantau urang rancak di kampung bulan puaso rancak di kampung yo ibadat itu pangana dan Abu Bakar bule pangana nak ke kampung dibuka tabuangan kepeng barapo kepeng tak kumpul kasadonyo sabanyak tinggi 200.000 Onan minta permisi bake kawan minta permisi yo kandu samang co itu bana dan nyolai barang ke Abu Bakar dari dusun dituju daerah kota naik oplet sama so itu alun oplet malarikan onde jiwilis sama so itu wala sarantang pajalanan cukui katigo le rantang panjang lamu dek lambe o tengah jalan masuk di kota Jambi
nan di Bali le tibosinan tabayang rosna biniawa di Bali cincin jo subang galang di bang ali jo lontinu ola bi kepeng 50 tinggal 250 tabayang buyung Abu Nasr nyo cari ke kantu apa Pasir Jambi bajalan lah buyung Abu Bakar bio dek lamo lambe di jalan tibo di kantu apa Pasir Jambi bakato ke Abu Nasr Abu Nasr dangakan mola barang-barang basi kaduduk kaili lalu dibandakan dangadek Nasr sambil duduk ikona batin dilayakan yo hari kadako Bu Nasr bulan puaso sarancak-rancak di rantau orang bulan puaso rancak di kampung bulan puaso rancak di kampung bayi badat rancak di kampung gitu kabar amal marilah awak pulang ke kampung Bu Nasr itu katonyo masuk itu menjawab buyung Abu Nasr onde kakak dangakan mola maka ko itu kato sabananyo maka itu kan kato sabananyo cuma seketek dikatokan barasuk lapi pulau punjuang urang membaka saruk balai ingin hati nak mamaluk gunung ngapodayo tangan dak sampai kakak kanala tahu ju kok gaji 1000 nan sabulan kabarapo bana kabanyaknyo kini pai sajo lauda balik pulang pai lauda nang ke kampung sinan menjawab Abu Bakar Nasr dangakan mola dak olu awak pai samo pai kini kan pulang samo pulang le Bu Nasr ko iyo ba itu bana nambo le ado kepeng 300 Abi balanjo 50 tinggal 250 asanamu Abu Nasr balik pulang dibagi 2 kepeng ikol Abu Nasr mandang kato rupo itu menjawab si Abu Nasr onde kakak dangakan mola kalau itu kato sabananyo kok batamu elok samu elok yodai memang karancak rupo iko kok batamu buruk jo baik kok tersabui di udana lamo-lamo dai urang banse pai buati madai kini pai sajo lah udah pulang ke kampung madai kok batanyo orang di kampung katokan ambo tak basuh katokan ambo tak batamu walaupun rosni nambatanyo katokan ambo nak basuh ilang nambalun tentu arah mati nambalun tentu kubur maka balik sajo lah udah pulang yodai
Mandanga kata rupa itu sehinggonya Abu Nasar tak namu balik pulang. Kalau indak balik pulang ikolah kepeng nan 10 selamat tinggal. Abu Nasar selamat jalan. Kakak kini ba itu bana dan nyolai bajalan buyung Bu Bakar lah tinggal cando kantu apa dan pasira kamano Bu Bakar jalan kaloket oto. Ditujunya bajalan talita-lita telita teletai-letai bakacang memanjik junjung dekat talita telalai-lalai le rupa anggang manjalang gunung satu tibo di loket oto. Oh dapet lah oto kama nompang apola motor nyonan dapet. Kalau dia bilang masuk itu ocak macan merek oto ko. Kalau cak macan ka dibilang oh tambangan tarui ke Jambi. Jawa itu bana masuk itu. Dari Jambi ke kota Padang. Dari Padang ke Padang Panjang. Co itu lenyo oto. Karcis di Bali kepeng tinggal. Nak kalamu antaronyo. Pasisi naik lekas adonyo. Sitokar lah siap lah di balakang. Dan Abu Bakar lah naik puluh. Oto barang ke anyo lai masalah padi lerang di benteng lepupui telatak lah di pamatang masih ni di roda bagel yang bakaja kabui di balakang. Barang ke oto anyo lai taluk lah bayu labuan kapa ulando lah turun le basi koci le kota Jambi selamat tinggal tanah Minang jawe lah kami. Kita tinggalkan Abu Bakar sedang menuju ranah tanah Minang tolie buyuang Abu Nasar. Di kantu apa pasira Jambi Bakar pai Nasar bamanuang apo bana di nanyo manuangkan. Oyo juwo kato Abu Bakar sarancak-rancak di rantau orang. Rancak bulan puang asonan di kampung. Orang cak di kampung awak beribadah ba itu bana mula kini tabayang kampung joilaman tadiri ranah. Orang batipu tampak rasanya gunung Marapi singgah ngalang tagak kamanjang agung raso tadarun lemban raso tampak cendo di kampung tabayang mande kajoadi. Ko iyo lai pulang di bulan puaso. O apo nantakana mula di Bu Nasar dek karanu awak lai urang surau ju. Kalau nantuo-tuo pai taraweh peka surau tentunya bawa pabukalan. Nanyo bau mola kini lapek bugi kolak cubadak nanyo bau kadang-kadang kolak sagu bonai cu itu bana masu itu. Oh kalau sudah awak kini bulan puasa tentu orang bapita pulo kadapek pulo bari pita dan bilang le cando Abu Nasar ruponyo bulek pangana nak babalik bulek pangana nak ke kampung nyoturi apa bagulang ambe onde apa dangaken mola apa onde apa dangakan molari kadakok bulan puasa nanta niat di dalam hati yang nak balik pikakang ampun ya Pak
izinkan ambo ke kampung mandanga kato Bu Nasar menjawab candonyo apa onak kandung Bu Nasar kalau waang nak pulang ke kampung nak putui rundiang jo apa jo ete ang mangecek to di rumah lah Bu Nasar tutui lah kantu hari kini tu katonyo masuk itu mandang akato na kini lah ditutui candonyo kantu apa babalik Jo Bu Nasar babalik kata lang banjar ke rumah apa ka dituju dikida Bu Nasar jalan disuruh apa mai diangkan kaba jalan talita lita talita talito leto bak kacang mamanje junjung le kata lita ta ibu nambah anggang jalan gunung sarantang dua rantang tiba di rumah pak kini lah duduk ate kurisi tampe tangan di meja elo sajo nanyo kaji mularat bang alun kanyo kana Lata-lata air di sinan baru bakato mula kini apa pasira jambi kanamonyo apa katonyo pak pasira ozara dang akan molarai harikan kadako bulan puaso nanta niat hati Bu Nasar nantara sore dikiro-kiro bak duri di dalam daging bak tulang dalam rangkuangan nyo taraso raso juo inyo nak pulang pika kampung kini coiko de Zahara derai yang ambil tabuangan kepeng Nasar onde di mandanga katoco itu malenggo etek ka dalam nyo ambil candole anak kuncinya buka dalam hari gadang leci daka duo daki enyo sadaka sajole nampak gunung nanyo ambil candonyo kini jokan kini masuk itu tabungan nyo ambil dua buah di bawah cando kedua talatak di atas meja bakato etek Zahara apa lekato etek Zahara kapiang dan kunci tu biar dan kapiang nanti koco itu bana masuk itu lah samo mangapiang ate meja lah taserak kepiang banyak-banyak tepana buyuang Bu Nasar apa bana nanyo panakan awak kini makini nak ma bakan dak pulang kini lo kepiang dietong apa jo etek ko entah kok laika dia awak kepiang ikut tuane yo anta kok laika dia awak kepiang nangko itu pangana mula kini rang bujang ko dietong kepiang dia apa barapo kepeng tak kumpul sebanyak 300.000 onan bakato le apa bagulambe Bu Nasar dang akan mola ko iyo waang pulang ke kampung ngambil la kepeng nak kanduangai dan bilang buyuang Bu Nasar adat Minang tekana juo baabana adat Raminang selitak litaknya pari sekali gak babaso juo jalan apa pak kepeng diambo atau kan kini jalan utang mangkok sebanyak iko bana menjawab le apa bagulambe Bu Nasar dang akan mola waang urang kiramat yuang idui-idui nan biasa timbangan gata apa 1 ton yuang paling banyak kini lah sampai setengah 2 ton kepatang ko 2 ton kurang seketik itu ketonyokin rasaki yang bananya namurana waang sudah kami sangko anak kontan dari dunia sampai akhirat dari hidup sampai ke mati jadi kalau bertimbang kata kami pembagian waang Nasar kini kami asyangkan
Haiko la dapet pembagian waang tarimo lana kepiang iko na cuma seketik dikatakan kok nyampang pulang ke kampung. Capek babali ang kamari nanta niat yuang di dalam hati nanta raso dikiro-kiro waang diambil jadi juru tuli dalam kantu tulisan waang rancak bana nasare. Tulisan yo waang rancak bana mandanga kato itu nanetek bakato pulo yo capek yang balik kemari yo nak itu kato nyokini ko lape bulan puasa je lama-lama banang di kampung tercanggung etek dia yo waang. Abu Nasar lagalak sajonyo tarimo kepiang di sinan nonde apa dan akan mola gunung kulam sudah talelang di ulu rajo manobatkan Pulau Putih, Pulau Panginang ketigo, Pulau bentuk taji jasuk kenapa duete tak kailang sudah babu bakabekan letak di peti tak ku hilang dibuat dalam rangkai hati. Basalam cando jo apa jo etek basalam pulon detek sarato apa le pulau talam pulau tarika ketigo pulau bantu taji yo jawe salam apa jo etek lenang katingga ambo barangke hari kini ona balai pincalang soa suku walo ayaji pejalan tolong jodoa mintalah selamat pulang pai kasuwo la jalan karambano kakida jalan kamalako josuwo jawe karilan jokida pui oya yematoe cancang lobak gulai sinangi digulai anak urang kambang lawi sabak karang manangi bacarai lariak joga lombang ba itu bana mula nyolai. O nasar barangke dari sinan la tinggalkan tu pak pasira nasar manuju andela loket la oto kusan ketek langsung kaloket masoi itu lelamu lambek di jalan latibo di loket oto lasanang di dalam hati di oyolah sanang di dalam hati. O satu nyokini dan dem bilang dicali oto nan taga oto nan sadang nan tak ado cuma oto Jambi Jaya ado tagak sebuah kalau kan motor Jambi Jaya tambangan Jambi ke Bangko tapi nan hari itu oto ko ndak ke Bangko oto dicetir pemerintah sebanyak 5 balai orang mangkuk rombongan kata naminang Abu Nasar bakatoju. Oda sopir dan akan mola anda kamano to apa
kalau to den yuang kam tanyo tambangan Jambi ka Bangko tapi hari ko yuang dak ka Bangko to diceter pemerintah sebanyak 5 bale urang menuju resort Tanah Minang. Sanang hatinyo Abu Nasar ko iyo pak karana Tanah Minang bawa manompang badan ambo bawa manompang badan awak mapaknyo tempekan ko adisinan o mande di dalam o sakit payah mapa kasihanilah sekali nanti mandanga le kato mula rupu itu dan bilang le cando mula nyolai yo apo pangana sopir otoko nak masuk kodo surik jalan kodan kini kasaku kalaloknyo anak di rumah barazaki ko iyo ang nak manompang diwo pai karana Tanah Minang abai ongkos sekali yuang janang sabui kau orang nam banyak tu dek karano rombongan pamaring intai o dek karano rombongan pemerintah kini cuy ko mula diapa lah ditarimo kepeng mongko soto o indak kalamu antaronyo olah tibo rombongan pemerintah sebanyak 5 bale urang lah naik kate oto sopir jostokar naik pulo Abu Nasar naik di balang akang oto menuju Tanah Minang di kapaulan dole turun basi koci onan Jambi selamat tinggal Tanah Minang jawe lah kami Jambi Jaya otu lah barangke tinggal daerah kota Jambi malun lecando sopirotu dari 1 opor kadu jotigo yoto balarikan malun dagang di sinan jo ampe lari mangkok sero dari yang mandar yang lekasi alui kajaba kajale batu kete buni kasih ungkaka datang le buni langki sewoto lari dek lamo oto malarikan jauh basarang dake juo tibo sekali di palimu baranti makan pesisi sinan O Jambi Jaya baru keniyo kabaranti cak macan baru barangke apo tando baru barangke masih tampak kabuinya tinggal nyelai o tampaklah kabui di belakang denetong oto Jambi Jaya rombongan pemerintah sebanyak 5 bale urang lah makan pulonya di sinan Abu Nasar lah makan pulo sudah makan naik ke oto pesisi naik ke sadonyo oto barangke dan nanyolai nambarang ke oto nyolai menuju karana Tanah Minang di jalan oto letak dietong kabat cancang gak 3 cancang batingke tangah lah 3 tingke batingke pasar Bukit Tinggi yari 1 rami diate kalau dirantang namu panjang
Oh biar dipunta naknyo pendek supaya curito lake tinggi isi curito naknyo jale tue. Bi malam do baganti siang dusun nindak kadibaco maalun noto di jangalan kadi solo sajo kadi sabui di kantor Pak Bupati Solo. Waduh urusan coba Bupati Solo cuy itu bana ada nanyo lain. Hari badak rok mulanyo abiju kita tinggalkan motor Jambi Jaya tolie motor Cak Macan barangke darinya Solo menuju Sitinjau lah. Awi di ketinggal daerah Solo leti boyo to disilayo matona nindak namu lalu rosna pabilo kabasu koto mendaki masu itu. Oh mandaki di Koto Baru lah tampak tarana pasa cupak jo jantung hati bakal leru hilang di mato lupo indah. Ketinggal daerah cupak oto masuk ke pasar talang anu yati tumpak batu umpak bedo batenggang lah sama seorang. Ketinggal daerah talang nalati boto di gugu rumi bana batenggang seorang mangalu jual sambil duduk dan oto menuju Sitinjau Lawi. Tinggi buki Sitinjau Lawi tampak tarana kota Padang abi daging tulang barawi kampung pabilo kata jalang dia. Namun oto kata riyu bacancang gak tigo cancang batingke tengah tigo tingke batingke pasa Padang panjang. Kalau dirantang namu panjang biar dipunta naknyo pendek tacenga oto di kota Padang. O manonan turun-turun juo manonan naik-naik juo sudah itu oto Cak Macan menuju ke Padang panjang oto Batam Batari juo dindak dirantang panjang bana. Nan di jalan indak dietong lau dietong jauh juga kita dan bilang oto Cak Macan lah model lambe tengah jalan okain jauh do panjang ran samilan lapuk tarampai yo ditarali lah model lambe tengah jalan masuk di Padang panjang kini. Nama ngelo oto kaloket gas kontak gigi diopor rem dipijak oto tagak kontak dibunuh mesin mati babana bunyi rem oto. Aba itu bana bunyi rem tando masuk di Padang panjang ondek di turun
pasisi kasadonyo yo barang lah sudah kadibongkar ruponyo buyuang Abu Bakar bakato kabake sopir da sopir dangakan mola tolong antakan ambo kabatipu hasana muda mantakan kabatipu ambo bayi ongkos orang-orang dari Jambi lada sopirei kota panasinan sopiroto kalau seorang orang dari Jambi memang kan kadang mola kini ndak bapikir sopir tadi hanya starto babalik sitok tinggal tak padoli kontrole tinggal tak nyacuan coy itu bana masuk itu tinggal daerah Padang Panjang lari kosong oto masuk itu menuju Karangan Arambati yang sadang dirimbo pagi yang hari dek lamo yo lambe tengah jalan masuk di batipuannya lah itu aneh di laman rumah Rosna oto barantinyo maalun oto belok jauh babuni di laman rumah buni kalasoni bobai boy takajui la Rosna mula te rumah buni suaroto mula belok jauh buni kalason lapan naranggiti kota kaji Rosna te rumah kironyo diliek kailaman oto bamere sicak macan dilie urang turun oto ditengok bana jale-jale kironyo iyo udah bubakar dari rangan tahu menjinjang kopor masuk itu Hasan nangati upi si Rosna anyo turui cando kailaman sinan bakato upi Rosna onde udah mola kironyo mulai pulang udah dari rantau madai ke Ceiro sudah hendak pulang-pulang ledai lialah badan Iros lah kurui menunggu udah madai kironya udah lai pulang juga madai alai takana juga Iros di udah madai anyorese kopor di Rosna masuk itu marilah naik dah biar udah mau ambil kopor nanggadang ko biar udah balik kopor ke si ko macu itu katanya kin oh indah dirantang panjang bana lah sanang di dalam hati urang basuwo jo lakinya tumpak de Rosni ate rumah sadang malalok-lalok kan anak molanan di dalam iyo jo upi ona anak kete iswarti sayang
padoi bulena sadang malalok-lalok kan anak tadanga oto baranti di halaman rumah bunyi oto nan orang belok jauh tadanga kalason naranggiti bakato kada bake anak onde nak kanduang wati sayang mandelena bunia doto baranti di halaman na buni suaro to gadang na mungkin kok lah iya siwati nyo nang pulang mana kok lepang ayah dari rantau na kabatamuna wati jo ayah mana kabasu wati jo bapa na dari kanduangan 3 bulan na ayah barangke pekaran tauna ini kok pulang ayah kau kabasu olena ayah dek kau lana didukuang anak kabarando didukuang anak kabarando itu bana nyolai indah dirantang panjang bana satunya tibo di barando amalie cando kailaman anak dipangku ditangisi onde nak kanduang sayang ibu lena onde nak kanduang sayang mandelena indah ayah wati donam pulang na pak tuo wati nyonam pulang mana dolu ayah paisa mo pak tuo mana kini pak tuo pulang seorang mana kabaan nasib na ayah wati mana kabaan nasib ayah kau mana anta mati ayah dirantau antai duit mana dulu paisa mo pak tuo nak kini pak tuo pulang seorang kamalang nasib yo na anhai ibu na kamalang le nasib anak mandelena iba itu bana dan mola maso itu dibawa balik anak ke dalam dibawa ke dalam kamar tibo di kamar maso itu dirao anak joy mato onde nak kanduang yona sayang ibu lena kok iko nasib anak kanduang nak kamar say tinggal jo ibu na sedang urang lai bapak na lendak sanang urang yona kunun kok tinggal jonde kanduang kata bay lena nasib wati mana iko barunyo mana gadang pandan sularoh banyak nanta gantuang iko barunyo gadang badan sensaro banyak nambah tangguang kok lai tuan hidup juo matuan lapatui kabar Tuan kirim lapatui barito nang kadape matuan ampiang para nan jopungasan nang katigo jo ayaji jajak tampak baun mangasan tubuh kamano
dicari lah Tuhan kok lai Tuhan ni duit juo lah patui bakirim pulang tapi kok Tuhan sudah mati anak orang dari Palangai ke pasar juo pagi hari di mano yo aruh ka bajuntai liek lana oh Tuhan kini lah Tuhan liek labaan nasib anak yo malang di anak kandung matuan dan akan bana anak kandung sejak kandungan 3 bulan ayah barangke pikarantau sampai kini ndak babalik kok sampang ayah kau mati kamarasai ndak jo ayah mana oh hati oh nande bilang candonyo kini aye mato badare-dare anak di cubo dilalokkan oh nan urang bagalak-galak di barando urang pulang lakinyo dari rantau tapi awak manangi jo nak kandung iyo di kamar masuk itu indak tabang ado dah di kandung mamang badan indak tabado mamang badan nak kandung wati sayang ibu kok nasi olah masak nangka disamba bana nanta ado ibu kapasa yo nak babala anjon denai kapasa badan babalanjo lalok lana kandung ibu na dek pandai malalok kan anak takalok wati masuk itu diambil jo banta guliang urang bagalak-galak nandi barando rosni kadapu pai turun tarui kapasa lenyo narami bajalan cendosi rosni le semua seorang indak tabado mamang hati kapalupu di gara alam di pancung kalam dian tak akan dirasui indak di tanah alam baru ya labu milenyo pija akan nambah itu banatu indak tak lolai nambah mana lole pinggang karang indak tak kaolai yang ngok di badan lesok hilang ba itu banatu kini letari ke pasar lenyo narami lamo lambe letengah jalan letibo di pasar masuk itu langsung masuk ke dalam pasar di Bali dojo garam 100 cando bikantang mahei oh di Bali cando bikantang di Bali sayu lalidi di Bali cando badakar yang itu nandape nyona padoa wana kole pulang ayah dari rantau ka di Bali lau gak gadang ka dituka salero anak tapi ayah jauh di rantau na cuy ko nasib para sayan oh sadanglah sudah kamanuka tagak-tagak rosni di tepi jalan yo di pasar masuk itu Honan sadang tagak di tapi labuh malang tak dapik ka ditulak muju tak dapik ka diraih
anta malang anta nyumuju la babunika la sonoto nyoy oti bola oto nan sabua motor bamere Jambi Jaya ba itu bana dan mola anyolai onan dem bilang upi si Rosni mali ka oto Jambi Jaya nantasiro darah di dado gumanter tulang pasandian oh dicali lah orang ate oto nan duduk paliang di belakang oh raso junjuangan ate oto raso ayah siwati oh ate oto lah bagian tapi kepalo yo lagak bakubang kena abu masuk itu mah tapi hati ndak boleh kini ndak bisa loka dikit cu tumpak tamanuang upi Rosni onan dem bilang oto Jambi Jaya talampau pasa sakete bakato buyuang Abu Nasar di sikoci da sopire ya anak orang dari siantar pulang menjalang kukuati go oh dem bilang tak Abu Nasar masuk ke kaset nang kalimo tuane manuang didake lon yang urang ba itu lebana masuk itu tumpak dek Rosni mola nyolai iros memandang dari jauh nyocali bana mola masuk itu kironyo iyo Abu Nasar kironyo junjuangan nala pulang la bagian aye mato Darai-darai tabayang anak di rumah sedang lalu oh nak kandung wati oh sayang ibu lena olailah pulang ayah oh dari rantau mana ila pulang oh bapak kau mana dari kandungan 3 bulan ayah barangke pikaran tau naik kinilah pulang rupoiko kabatamu naik ho hati jo ayah lena ona olailah pulang bapak kandung tahu bana ya dia agak mana nangka di tanah beko nanta ado mana oh kinilah pulang ayah kau kadapek juo wati makan mana kasanang juo lena oh wati yang boleh naik kasanang juo wati mande mana oh naik aye mato jatuh badarai ruponyo Rosni masuk itu memandang juo mola bake Bu Nasar Nasar bamanuang juo kini oh tumpak dek buyuang Abu Nasar sadang bamanuang juo batang kayo akajo napasu kece akar rancak lah pulang
Oke cek napasu manga pulang ko abi kepeng nan dibawa kaberang bapak Rosni balik rajale mintu awak suko kepeng kondak ba kepeng berang o kami nantu nambah tangka kajo napasu kalau kanaka talataknyo iyo di hati sanubari panjagonyo sinan malaikat parulangan sampai ke utak kalau napasu kadibilang talataknyo iyo diampadu parulangan sampai ke matu panjagonyo setan kadisinan kok kalah ka di napasu bagolek juo kanarako pae o sadang bapikir-pikir juo ode untuang takadiala tibola oto nandari Solo buskan motor jonan datang o ABS mere otoko yo apole katos tokaroto mola maso itu Medan kecek si tokar Medan pak Medan tu cuy tu bana le kato maso itu nande bilang buyuang bunasar bapi iki indak panjang bana so bilang duota bilang ko indak namo balik pulang ko ndak mati mak dirantau orang otonyo ambe dek bunasar manompang cie da sopire nasar naik nyo naik pintu tatutui masin hidui oto barangke masak padi nyorang di benteng pupui talata di pamatang masin hidui roda bageleng bakaja kabui jalan gadang oto pai Rosni tapaki tapaki Rosni dalam pasa onde tuan junjungan ambo sampai hati Tuan jo ambo matuan ila pulang tuan dari rantau matuan indak singgah tuan ke rumah indak singgah tuan ke kami batingke dape oto Medan matuan kabaan nasib badan kami matuan lihatlah dulu kami pulang lihatlah dulu anak kandung matuan sejak kandungan 3 bulan tuan barang ke pikaran tahu kinilah pulang rupo iko indak singgah tuan ke rumah sampai hati tuan tuan jo kami matuan sampai hati tuan jo awak lah bagian tumpak de Rosni tengah pasar ndak tabado ibu hati bagolek-golek dalam pasar uni basiang orang guyabu uni manu umbu andam dado lah bagian bagolek-golek dalam pasar de hati terlampau mamang lah bagian siku didi makan di pantai kariang pasang makan di tengah padoi duit bacamin bangkai rela mati bakalang tanah lah bagi sauya
guntianglah baju sangkuikan di kampung dalam. Oh ya Allah, japunya aku pado manangguang. Oh para sayang Tuhan maalun di pasar ami malie urang bagolek-golek malie urang mulana manangi-nangi anak-anak tiba sekali nan urang rami masu itu. Oba itu bana mula kini lagak malu lopik si Rosni babaliknya balik pulang indak tabado le mamang hati masu itu berjalan babalik pulang ayam mato badarai ju onde dan bilang cendo si Rosni palupunya kadi gara alam dipancung kalam diantakan raso indak di tanah alam baroya bumi nyopijakan Tuhan baroya bumi nyopijakan indak tabado mamang badan ayam matu badarai-darai indak tabado mamang hati sainggonyo tibo di rumah langsung naik ke rumah dilihat wati sadang lalu dalam kamar satu tibo didaki anak dirau anak ditangisi onde nak kanduang wati na oh sayang ibu lena oleh ila pulang ayah dari rantau mana dapat nyoting ke oto kamer dan mana indah ibu oh ayah jawati na oh indah sayang ayah joka audona olah ilah pulang ayah wati dapet nyoting ke oto kamedan mana kamalang lamotie oh badan wati mana manangi jo anak kandung sadang manangi juo tibo lapangan kananelo antakok lainggo padang panjang yona membali baju untuk kau lena ba itu bana kato siros maalun dagang di sinan dibuek ju nasi jo samba dibuek ju sambalado di kok nyampang pulang tangama alam oh ditinggalkan nupi si Rosni dek menunggu ko juo letak kalau sajo sambil duduk di tinggalkan Rosni jo anaknya iyo banamu pi iswarti maso itu tolie oto siabes padona malam samalam tu lalu di kota Bukit Tinggi besok menuju kota
lalu di kota Bukit Tinggi hari pagi barangke naik pasisir kasadonyo Abu Nasar lah naik pulau to menuju kota Medan. Nang kurang minyak lah ditambah, nang kurang selender lah ditukuk, baitu bana menyolai yoto menuju kota Medan di di jalan oto ndak dihitung, kurang minyak ditambah, kurang selender lah ditukuk, ditak parui makan kalapau bacancang gak tigo cancang batingkek tanggal tigo tingkek batingkek pasar Bukit Tinggi yo hari satu rami diate kalau dirantang yo namu panjang biar dipunta naknyo pendek supaya curito laki tinggi si curito le naknyo jale kadang bilang dagang di sini nadola padole satu hari masuk daerah le kota Medan barang tioto di loket gas kontak gigi dio porem dipijak oto tagak kontak dibunuh le mesin mati Nala turun pasisi yoto Abu Nasar lah turun pulau maalun dagang Abu Nasar ke Medan Nikola baru rumah siap oleh kadi tuju janjang siap oleh kadi tingkek ke mano awak leka malam tapi Bu Nasar kadi etong inyo indah ilang pangana bajalan di kota Medan maalun dagang bajalan ke mano ado ampu kaki kasinan inyo kabajalan indak tabado mamang badan apung si tinjau lawi tempat nandari le gudang garam untung badan bak limong manyui balung katan tule tampek di jam lamo de puta kaba puta lamo de ele kamail ota sorong de pae kesuka ramai di suka ramai awak banyak ruponyo ada seorang tukang sate banamu ajo alimudin orang Cimparu Pariaman sinan dem bilang Abu Nasar hoyol maliek cando tukang sate urang bajo kasadonyo oh Abu Nasar la bajo puluh onde ajo agila sate tumpak dek punyo tukang sate lah nyo ambilkan sate nan sapir yang nyo agi molaki ni maso itu osainggo nyo buyuang Abu Nasar indah inyo babaso-baso nyo makan katupek nan sapir yang nyo bae nyo kini sate maso itu labi katupek nan sapir yang minta tambu sapir yang lain sainggo nyo lapek katupek dua piring sate nyo lambu 22 buah bakato buyuang Abu Nasar onde ajo dangakan mola lama lang tibo dia awak majoy dek lapa memang tak kaca dek labo yo latarabo kok sate labi 2 kini 20 buah katupek apui 2 piring akini coiko la de ajo kepeng pambai tak lo ado dojoe oh indak tabado paniati la jale ketupek 2 piring sate nyo lambu 20 buah kepeng 10 indak ado iyo kamalang juo sekali ko nang karugi manggale sate tapi de ajo alimudin inyo kalai urang elo ati ko iyo ang dak bakepeng bari luri ambo batanyo bari bana ambo mangecek siapo namo jogala di mala dusun jo nagari apo sabak waang marantau curak-curaikan bake ambo bilang bilikan bake badan nak sanang di dalam hati nak suni dalam kiro-kiro menjawab buyuang Abu Nasar onde ajo dangakan mola ambo banamu Abu Nasar kampung batipu padang panjang dek tidak yojo
Oh macam tasuwo dek bansek kampuang joei batinggakan majoei kotak dek sari jo oh lantai jarang kelakai bamban di muaro kondak dek nasib nampak malang indak bapisah oh caro iko dojoei oh mandang akato rupo itu oh menjawab ajo tukang sate oh laikan samu anak Minang cuma Minang dari de ambo kaniyo Minang lawi waang batipu padang panjang ambo cimparu pariaman oh kalau iyo sawana na bakepeng sate nanusawang bayi mandanga le kato mola rupo itu kok sate yo la perai majoe ambo nanindak badusana manompang ambo ditampe ajo mandanga kato rupo itu tapi de ajo lai urang elo ati maso itu de karano ajo lai membujang lo tinggal di Medan kalau untuk samang urang kaliang usaho tinggal di ajo kok balabo dibagi dua itu karajo ajo sinan jo ambo la tinggal siku Oba itu yo bana yo anyolai tumpak de inyo Abu Nasar malaki sate ajo abi tapaso duduk di dake sate kini aba itu bana de nanyolai ndak dirantang panjang bana sambil duduk urang kini masuk itu banyak juga memakan sate macam ragam urang atang odi barampe urang sadang inyo memakan sate oh indak tanggung lagak pareman nambarampe bakile rupo si patu tateleng topi di kapalo tepasang kaco mato rancak Robinson merek sipatunyo Robin Hood merek topinya buatan Londonannya pakai apa katonyo sambil memakan sate apa katoinyo samuinyo dek kawan dangakan mula kalau merantau rancak malar merantau ke Malaya ba itu bana masuk itu kalau karantau ke Malaya karajo nan sadang murah bana jadi anak kapa bisa juga jadi krani toko bisa juga paling kurang jadi tokong kini Malaya paling kurang jadi tukang potong gata nan sadang barago hubungan London sangat lancar Jepang meminta gata pulo tapana buyuang Abu Nasar ko iyo rancak rantau ke Malaya kaden tuang rantau jauh-jauh kaden cubo marantau ke Malaya itu pangana dan Abu Nasar hari batambah patang ju hari patang satela ngabi ajo baba dia pulang ke rumahnya Abu Nasar tentu mangir yang baik itu bana dia anyolai kini di kampung Melayu Masai Opadona malam semalam tu makan dak olu di kalalo sudah makan baru bakato Abu Nasar onde ajo dangakan mola dangakan yo bana jale
malam kini kita babau besok dan nambo kabarangke menuju tanah Malaya majoe mandanga kato rupo itu bunasar dangakan mola Malaya pulau rantau nangkang adang yuangai sadangkan sate dan sajo tang bayi do yuangai letan tu rantau ke Malaya tu lalu nagari mabu yuangai pakai paspor kita kasinan urus sure mola di Medan Koco itu katonyo de mola kini sadangkan waang tak bakepeng juala waang kama urus paspor mandanga le kato rupo itu tamanuang buyang bunasar aba apangana hosamo sorang di bakato kabake ajo onde ajo dangakan mola ajoe bukannya ambo tak bakepeng marantau dari kota Jambi bakepeng 300.000 lebih kurang majo mangkok ndak dibae bayi sate ajo majo mangkok dan bayi beko sate ajo sudah makan sate waden kan pai tapi indak dibayar rupo iko dapet jo ajo bakatawan ba itu bana kato nasar iko lakepeng nyonana do majoe tapi kalau ajo nak meminta bali sate jo barala sate siang tengah di lejoe mandanga kato rupo itu tagala ajo tukang sate lapik buruk yang di dalam sama bantu ang buruk kepeng ang banyak itu katonyo masuk itu tapi den ajo ka dibilang kalau leado bakepeng waang nasar rupo iko labu nasare biala ambo kamanolong mau rusure jo paspornyo kawane anak Jawa pandai baranang podong na kaki dek buayo kata tak nasar dinan sanang ambo mau urus kasadonyo bunasare samalam tu lalalo ajo jo bunasar hari pagi sama so itu sudah sumbayang sudah minum namperai ajo manggale nasar itu ditolong buyong bunasar mau rusure jo paspor roiginyo Oba itu bana dan nyolai onan dem bilang ajo alimudin diurus surek manyurek diurus paspor masuk itu nande untuang
teka diala ruponyo salasai sure manyure paspor kana lanyo nandape tantu bunasar kabarangke manuju rangantau kamalaya Nyoba itu lebana yo mola maso itu ponyo buyuang abu nasar o ajo tinggala dolu ambona pai mola kamarantau menuju tanah Malaya Gunung Kulam Joe sudah talelang di ulu rajo manobatkan Pulau Putih Pulau Panginang Katigo yo Pulau Bantu Taji Ojaso ajo indak kailang sudah babu bakabekan letak di peti otakku hilang babu dalam rangkai jati ajoe Otarikan inyo kapal labuan ba itu bana masu itu naik kapalnya lah di Balawan ba itu bana dan mula kini tiket kapal sudah di Bali tiket lah dapet lah kepeng lah tinggal kabasalam candojo ajo wajo tinggal lah dulu ambo nak taruh leka Malaya pulau lah talam pulau tarika ketigo pulau Bantu Taji jawek salam ajo katinggal ambo barangke dan nyolai kabalai wa belok balabu juga di nantanang lenang kapai tita elo nantingga darah tak sanang ondenan singgalang tadang aruntu urang balik lai go jalan nang kapai jawati rusu nantingga indak lenak mau makan indak kalamu antaronyo babuni sarine kapagadang sekali reso babuni naik bunah serate kapa 2 kali reso babuni dibuka sawun nggadang dibungka kini meso itu 3 kali kapa babuni baganggang kapa dari anggare Kapa menuju Kalawitan letingga cando kota Medan ba itu bana masu itu lapena dari perbatasan di opor kencando lari kapa Banda babanda silawitan mangguluang lekasudia luan buni manyasari pamare bagenggong kabuni taliana baraba kabuni tali sawayo dari yang amanda yang tali lui Oba itu kencang lari kapa di lawitan nindak kadietong nan nindak tanam bilang panjang bana bacancang dan 3 cancang batingke dan 3 tingke di rantang dan namu panjang di puntaju dan enggak sakete Oh marape kapa kata pisau jatuh pandarek laki turun pasisi kapa gadang Abu Nasar letun Odem bilang buyuang Abu Nasar Kamalaya ikola baru masih apoka dituju Janjang siapoka ditingke urang manjinjing tas gadang orang bujang membawa bungkusan ngete Bajalan inyo sama seorang dek lamo jalan bajalan tapi indah hilang pangana tampak lah hotel masuk itu lalu di hotel semalam tuanai Oh di
disinan baru dicubokan yo pae kapandaian baso Inggris ba itu lebana maso itu. Oh disinan bananyo baso internasional lalu di hotel semalam tuh. Hari malam mato ndak lalu dan bilang dagang yo Abu Nasar kok lalu pukul 10 baru tak kalau jam 1 di malu hati tak karusu oh nasib badan baluletan tu lalu sekalo hari siang hari pagi nyola mandi sudah mandi sumbayang subuh abang dah ulu mangkok kamat tekabi juga kasumbayang tiok kelok nyopasang niat minta baca rejo namalang sumbayang 5 waktu madok ke abatula untuang urang iola tantu untuang inyo kaba akola sudah sumbayang kaba zikir sudah bazikir kamandoa basarahkan badan kanan satu ba itu ban Abu Nasar nyocubo bajalan sapagi itu nambah jalan di tanah Malaya kabajalan le samo sorang kamanu adok le ampu kaki kasinan buyong le kabajalan katalita taletai letai nanco kacang mamanje junjung talita talalai lalai rupu angga manjalang gunung ngapung-ngapung sitinjau lawi tepat nandari le gudang garam untuang Nasar culimo anjik le badung katantu le tampek diam lamo dek jalan kabajalan Allah Ta'ala kamabari tapampang mereknya toko ba merek 2 bale kalau dem bilang toko nang kalenetong maso itu mangkok ba merek toko 2 bale 2 bale la pintu kasadonyo 2 bale karani dalam toko nampunyo orang Malaya Tuan Idris Tanah Malaya Rajo Karet Kuala Lumpur nampunyo toko nanggadang kamanjadi karani satu merangkap kini keuangan anak kontan dek Tuan Idris banamo gadis yang alimah yo kalau alimah yo kini kadietung tamat sekolah di Malaya Anyo sambung sekolah kini karab kanur ulum sekolah emang ba itu bana masu itu tamat sekolah di Nur Ulum kalau namu inyo bakarajo bisa karajo di kantor kini kehakiman kota Kairo tapi de anak orang kayo keuangan di toko abah kalau si ema yo kadibilang kok baso Inggris ema pandai kok baso Arab dan kadisabut lai kok baso Malaya pintar banget ba itu bana toko nanggadang tapana buyong Bu Nasar biar dan minta karajo si bilang buyuang Abu Nasar langsung babelok nang katoko nyoba kato kakarani dalam tong oko onde apa karani toko golong bagolong tali tigo bagolong sampai kailaman tolong lambo sakaliko jasona ninda bailang baila
makan onde paei yo bawa karajo pa awak siko pokoknya dape awak makan napo karajo kadi cubo itu katonyo Abu Nasar. O mandangale kato rupo itu menjawab karani toko onde buyuang dangakan mola leapo karajo nakadenagia bantu ang sarupo iku baju usang sirawa usang cuy itu bana mola kini nda ado karajo siku doyuang oh tapi Bu Nasar mola tangkaju onde apa dangakan mola indah elok sarupo itu dopae kasihan laka bake kami dek tangka buyuang Bu Nasar bakato le cando pak karani le apo ang nabi sayuang bakarajo. O menjawab lah buyuang Abu Nasar ko ambo pak sagalo bisa tukang yole peti ambo na bisa tukang lap lamari bisa juo tukang sapu nampandai wana apa mandangare kato rupo itu paneati karani toko nda ado yuang karajo siku barangke ang sarupo iku mbak itu bana dan nyolai bantukan orang kabacaka bantukan orang kabagado bantukan orang kabatenju indah ado karajo kece awak naninyo kaniyo tangkaju tadanga bana ode alima latuanei sarupo urang kabacaka emakalan suang turun tangan talatak penajo buku jalan sekali siang lima kalau emal kaba jalan kata dayu pinggang lama ulang pejari nana lui nyeturi cando karani toko bakato ma bagulambe apo bana karani rebu ikan pagi-pagi yo apo bana diebokan pagi-pagi bantukan orang kabacaka bantukan orang kabatenju sinan menjawab karani toko nda ibu dangakan mula pajako minta karajo nda adoh karajo kecewa ninyo katang kaju le namu lo awak magi bakarajo tukang sapu nyo na bisa tukang lap lemari nyo na pandai tukang peti nyo na bisa bu o mandangale kato rupo itu malu nema o kadietong iko orang kayo randa hati iko nak gadi paliang elok o bakato alima kakarani onde karani dangakan mola indah elok karani o rupo itu bana do karani yana urang di Palobandan tarik ke kampung dalam pulang menjalang pukul 2 o biarlah tinggi gunung Malaya biarlah bancah lurah dalam yo karani dasarnya lai tanah yo karani kita sesama manusia nyokan butuh pulo nak mencari makan kini coiko dikarani letantu mola dikarani indah elok sarupo itu bana kalau Tuhan Allah mengizinkan sekejap mato kekayaan ko bisa hilang coy itu katonyo kini indah elok sarupo itu kini tarimo lainyo bakarajo ko iyo le pandai tukang peti para luju kadiawa tukang sapu para luju tukang lap lamari para luju karani
itu lekato dan mola kini usarato dibanggakan itu katonyo anak rangkayo baitu bana nyolai mandanga kato sialima o ditarimo nasar bakarajo baitu bana maso itu ditarimo jadi tukang peti barang masuk namo ka buku gadang tercatat namo Abu Nasr anak rarana tanah Minang iyo batipu padang panjang o dapet karajo tukang peti barang baitu bana mula kini tapi lah ditarimo bakarajo bakato Nasr bagulambe kok karajo yo lah dapet mabuai ambokan jale anak dagang mabuai di mano ambokan lalu buai di mano pulo nang kamakan kota gala emak kamanyuru malenga emak katempe lalu kawak lo yang kecil nih cuitu panganai emak bakato alima bagulambe kok lalu bulia di gudang menung kopi dapet sekali sari kok makan dapet 2 kali sari gaji bulanan dari toko baitu bana masuk itu olah sanang di dalam hati rupanya buyuang Abu Nasr nala mulai yo inyo bakarajo diambil cando gara gaji 100 panokok jo saling kasih paku windak nyotiri ngakan nandi bilang dagang di sini nandi onan maalun labu yuang Abu Nasr kalau inyo mambuwe peti kayu nan panjang lanyo karek lanyo goso jo gara gaji nyo leden bilang cando maso itu babana buni gosonyo bakato kawan sabala agira miaste cuy itu katonyo kini tapi dia bilang Abu Nasr lah sanang rasa dalam hati walau kajadi tukang peti barang pandai bakawan samo gadang Abu Nasr leka dibilang sasak karajo sembayang indah nyolupokan urang nan takwi opado Allah urang nan takwi ka sahabat baitu bana anyolai abiyari baganti jari nan tuwo urang nyormati dan samo gadang lawan bayo nang ketek nyokasih awak rancak masuk ke 7 kawan-kawan batambah banyak abiyari baganti hari jawabi pakan dagang di sinan de untung taka dia lah ruponyo lah tibo sure nan sabu sure ko datang dari Japang di olah datang sure dari Japang sure kakarani rang barigi ruponyo karani toko kaden bilang dagang di sinan kironyo sure pentiang bana ditando tangani manarimonyo lai
Kiro dibuka sure tadi karani ndak pandai baso Japang ilang pangana karani kok baso Inggris inyo pandai cakap Malaya inyo santiang tapi kok baso Japang indak nanjale nande awak bantu kaki ayam kasadonyo mencali sure masu itu tamanung karani toko indak tabado mamang badan lelai salido rami de anak marapa alam bila kaset nang kalimo masuk kaset nang kanamnya anta kalantai anta tidak anta kabamban mudoju anta kasampai anta indah utang dek badan bau sawo dusana onan kadem bilang yo balik mulai nyola kini karani dalam toko tamanung sama so itu wari badaro abiyum onan den bilang dagang di sinan tumpak dek karani dalam toko nyuagiekan sumure kasih matuane ruponyo pi sialima ndak lo pandai do membaca sure nandari Japang kok baso Inggris ema pandai kok cakap Malaya ema santiang kok baso Arab jan kadisabui lai haba itu bana mula maso itu tapi kok baso Japang iyo lupo ema mempelajari oh indak tabado mamang badan sure nyobau kini maso itu nyoturi kini bapak kandung onde ayah dan akan mulai ikola sure nan datang dari Japang karani ndak bisa membaconyo dua balik karani dalam toko ganti-ganti membaca sure indak najale seorang juo jo ema indak lo pandai membaca sure doyai eba itu bana mula kini indak dirantang panjang bana paneati aba ndak tabado paneati bapaknya kini onde ema dang akan mula oh percuma pegawai digaji tiap bulan sure sepucuk nak bisa membaconyo cuy itu bana dan mula kini
Oh tapi yang lima kadietung bakato ema bagulambe onde ayah dan akan mulai kok kita cubokan iyo kapagawai baru awak yo ayai kabara so hati ayah yo katungu kang peti barang ayai mandanga kato rupo itu bertambah pane bapak kandung alima dan akan mola sadang karani nanduo penanyo dalam sakule tak pandai membaca sure kunun ko inyo kulikasa kunun ko inyo tukang peti barang DMAE indak tabado berang hati sure nyo ambil nyo lantiangkan bapak kelari dari sinan tarui naik kate oto sedanan merah hati ayam oh langsung bapak babalik pulang rumahnya kini kadituju nanti letak di jalan Hongkong masuk itu rumah bertingke ampe tingke cuy itu bana kekayaan oh tumpak de ema nyolai oh ayah pai ema bajalan nyo ambil sure oh masuk itu di bawah sure de alima hanya turi tukang peti barang bajalan cando alima pado mangok keluar badan biar dituri de tukang peti bajalan lebah gulambe katalita taletai nambak kacang memanjik junjung talita talalai baanggang menjalang gunung o sinan bakato lasi alima o apo pangana alima kok batuan nawa indak tuan nawa kok kabauda indak udawa kok kababang indak abang awak o tapi bakato bagulambe tuan nasar dang akan mula dang adek tuan nasar kini oh bari lurui ambo batanyo iku adola sure datang dari Jepang karani ndak bisa membaconyo jo ema ndak lo pandai membaca sure kini coiko de tuan nasar tolonglah baca sure datang dari Jepang tuan kok lainnya pandai tuan nasar oh mandanga lekato rupo itu menjawab candonyo Abu Nasar onde ibu dan akan mola dan ade ibu jale sadang karani lendak bisa kunun ko ambo kulikasa kunun ko ambo tukang sapu oh mandanga kato rupo itu maalun maka dibilang urang jawari bijaksano balun bakile lah bakalam bulan ko sangkap 30 oh balun dilie lah mangasan hati di dalam mencululu anda tuane mandanga kato tukang peti barang ndak mungkin inyo tak kapandai ba itu pangana ema nyo sasak de ema masuk itu onde tuan dang akan mulai tolong baca sure de tuan ema lah kena berang dia ya ema tadi maco itu katonyo kini tapi dia bilang Abu Nasar oh ibu dan akan mola kalau coy itu tara papan ditara mangkok di Bali kalau coy itu ibu katakan lah sama sanang dalam hati oh tangguh manangguh orang di ulu tubuh manubo di tapian biar diuji mula dulu kok ndak pandai usah digalakkan oh ibu nyobaco sure de Bu Nasar membaco di dalam hati nama toyo tanang sajo bibi sajo mangari-ngari onde bilang ema masuk itu tapana cando si alima bakato ema bagulambe
capek lah bacot sure ko tuane indah tatahan dia madola yo tuane baru bakato Abu Nasr nyoba sokan kacakap orang Malaya onde ibu dangakan mola bu dan ada ibu dikatakan memang sure ko datang dari Jepang nak mbo jalekan bake ibu ya bu si pengirim Tuan Niara Jalan Puyama 141 Jepang coy itu kecil kini atapana mama so itu abiyala masuri anda tetangko di uta do tuane nyo ambil pena jo karate baru menyurek mula sialima steno tulisan nambah pakai baru bakato Abu Nasr o ibu dangakan molah asure kan bana jale-jale ini coy kola de ibu si pengirim Tuan Niara Jalan Puyama 141 Jepang ditujukan kepada Tuan Idris Rangkayo Tanah Malaya Orajo Karet Kuala Lumpur nambah toko duo balik pintu yo ibu orang Jepang ingin molakini nak bau buangan jo toko duo balik orang Jepang ada perusahaan kain perusahaan tekstil kana monyo ale tantu mola de ibu kini orang Jepang kini ingin nak bau buangan jo toko duo balik pintu bapak kanyo ambil jadi agen tunggal di seluruh tanah Malaya lah kasanang hati ibu Komandang lekato rupo itu lasanang hati siang lima onde tuan dangakan mola tuane oe magi tahu ayah ema dulu itu katonyo masuk itu tunggu di tuan mola di siko ema bajalan lea nyolai nyoba osure kota di langsung bajalan ke sedan kete sedan nyoi jauh le kumbang janti co itu banale nasi emah naik sekali kate oto emah sendiri le kama nyopir inyo le naik le pintu tertutup le masin le nidui de roda bagel yang masak le padi le rang di le benteng le pupui talata la di pale matang le masin le nidui roda bagel yang bakaja kabut le di balakang tinggal tokonya nanggadang dituju rumah le masuk itu de lamu le lambek le tengah jalan tiba di rumah dan nanyolai nande bilang tandonyo rumah le nasi ema anak rangkayo kana monyo nande bilang sama so itu nambah bunyi kala sonoto orang tiba membuka pintu-pintu tak buka atau masuk atau tak dorong pintu la perem dipijak atau tak kontak dibunuh masih mati. Oe malah turun dari sedan nyo langsung naik ke rumah nyo tamu ayah sadang bamanuang nantangan dikan yang ju onde ayah dangakan molau saya bamanuang ju usaya bamanuang ju ya iba itu bana mula kini la jale datang sore. Oh memang sure ko datang dari Jepang de tantu mula di bapak kini ko lah si pengirimnya Tuan Niara Tanah Jepang Jalan Puyama 141 Jepang ditujukan kepada bapak nambah toko do boleh pintu jadi jauh kini orang Jepang ingin baru buang ke Jawa anyo kanado kini perusahaan tekstil perusahaan kain kana monyo awak kanyo ambil jadi agen tunggal di seluruh tanah Malaya bapak
Mandang ale kato mula rupo itu gadang hati Tuan Idris kana monyo kayo den nang kabatamba komaiku pangana Tuan Idris onde madang akan mola siabana urang nang pandai membaca surek dari Jepang bawa kamari yo emae manjawab ema bagulambe indak disangko rigo-rigo pipi sinanduang makan padi indak ema sangko sakete juo pandai kironyo tukang peti yo bapak yo awak menyangko ciri manci intan kironyo tukang peti menjawab bapak di sini nonde nak kanduang nak tantu wili aja mudi nak tantu hitam je putih aja pui labu yuang abu nasar bawa keninyo api kamari yo emae tak kadang mungkin kayo nang kabatamba ko oba itu bana dan mula nyolai emas sendiri kamanjapu itu indak bapakai banyak bana batambah sajo bada ema itu bana dan najolai indak tanggung laga alima nak rangkayu karena monyo kalau den bilang lasi alima nan den netong sama su itu gadi pancantik bungo inai suko manikam lepari padi gigi putih kuku bainai pinggang sacakam leti gojari langsung barangke le dari rumah langsung kato ko masuk itu di opor le cando lari oto dari satu opor kadu jetigo sedan balarikan ada yang mandar yang kasih alui kajaba kajale batu kete buni kasih muka kadatang le buni langki sole oto lari la mode lambe tengah jalan tibo di toko masuk itu ona la tibo cando di toko tetaga oto di halaman oe malan suang katampe nasarnya turi tukang peti barang bakato lainyo bagulambe onde tuan dangakan mola mangko ambo datang kemari baranti tuan bakarajo mandangale kato rupo itu rusuhati ndak tabado bako kadape bakarajo baranti pulo kece ibu sungguh baranti bakarajo ayah ema maimbo tuan pulang ke rumah gak sabanta pentiang urusan disampaikan no tuan menjawab buyung bunasar onde ibu dangakan molama jangan ambo pailo kini nang ke rumah beko ebo karani banyak baranti beko bakarajo mandanga katurpo itu berang sekali siang lima onde tuan dangakan mola kalau buek toko nang gadang emama hitam memutiakan awak mailie memudiakan batali boleh diri batampu boleh diinjak ke pemparalu karena itu bisa baranti dia maka sadonya anan bunasar lata galak sajo laki la baju separuh lusuh laki Sarawak ba itu puluh anan dia bilang dagang di sinan langsung barang ke anyolai tarik kasir dan nyonang kete
Nandi kidai ma bajalan disuruh nasar le mair yang kan lata kaju karani toko onde kawan la tukang peti jalan jo ibu oleh onde kawan langsung tiba dakeknya sedan lan lanai ema bala suwok bakatoinyo di sinan onde tuan dangakan mola naik lakini bala kida menjawab buyuang bunasar biawak di belakang bu sagan jo ibu basigan diang mabu Abu Nasar tak namu duduk di kidanyo di belakang keceinyo tapi terpasu keadaan ba itu bana denanyo lain naik lainnya di belakang mama nyopir nandi mungko bantu kamati tapi pangana indah hilang ba itu buyuang le Abu Nasar nama sini dui oto barang ke masak padi nyorang di benteng pupuk terletak lah di pematang lem sini dui roda bagel yang basi kaki roda di belakang dari satu opor kaduo joduo oto lambe maalune masuk itu inyo mencalik dalam kaco sepion nambah pandang angku kati labai maomin parak lai batabu indah naninyo sapantu nema dalam camin tampak lai batamu indah deh malulai mama so itu indak pue calik di kaco spion bacido calik ke belakang anak orang dari selido ke pasar juo pagi hari yo bedo ema calik bacido batam baru saadi dalam hati langsung lah tiba di halaman noto barantinyo turun lah naik kate rumah lah duduk ate kurisi tampe tangan di meja elo sajo nanyo kaji mularat balun kanyo kana yo baru bakato sialima onde ayah dangakan mulai ngiko naninyo tuan Nasar bakato bapak bagulambe onde Nasar dangakan mola cubo katokan bananan sabananyo baabana datangnya sore baru bakato Abu Nasar onde apa dangakan mola memang sore kopak datang dari Jepang memang kan datang dari jauh oleh tantu di bapak kini ko si pengirimnya dikatokan cuy itu bana masuk itu si pengirim Tuan Niara Jalan Piyama 141 Jepang cuy itu katonyo Abu Nasar ditujukan ke toko do bale pintu yo itu katonyo masuk itu ditujukan kepada Tuan Idris orang Jepang ingin nak bau buangan jo toko duo bale pintu aba itu bana denanyo lai iyo apa kanyo ambil dia gentunggal di seluruh tanah Malaya karena orang Jepang ada perusahaan kain perusahaan tekstil kanamun mandangale kato rupo itu gadang hati ndak tabado jadi bapaknya suruh datang ke Jepang untuk bau buangan jorang jangapang menjawab apa bagulambe onde Bu Nasar dangakan molapa latu rupo iko indak bisa bajalan jangan do Nasare tapi kok Nasar lai pandai bisa jakini pandai baso Jepang datanglah Nasar PK Jepang yona itu katonyo masuk itu menjawab bujang Abu Nasar kok ke Jepang bo balun pernah pairan tawambo iko baru jauh
mandangale kato molarup itu nan itu janganlah ragu le bunasare pokok barangke nasar ke Jepang. Ba itu bana dan nyolai besok pagi bulia barangke co itu kato maso itu nyokode anak ke dalam onde madang akan mola. Bawa nasar hari kini ke toko serbada, balikan baju jo sirawa, balikan candonyo pakaian mula kini kasadonyo. Olah tangan kanan komadiawa yo emai, janganlah emah ragu bana asale kacang dendak makan nasi napatai bana patambuan asale sanang dalam hati biar anak kepeng manangguangkan yo emai. Si Alima dibawa nasar ke toko serba ada. Ba itu bana dan nyolai olah cukup barang babalikan baju rancak sirawa rancak sepatunya dua pasang pulo dasi salosin babalikan olah sanang hatinan di dalam adolah pado masuk itu disuruh Abu Nasar barangke pika Japang. Langsung barangke Abu Nasar pika Japang masuk itu kadem bilang dagang di sinan ndak dirantang panjang bana kini denetong nganyolai sesuai le cando paretoangan barangke Abu Nasar pika Japang barakini masuk itu iyo kan dari tanah Malaya menuju daerah Japang. Sainggonyo kalau dem bilang diindak dirantang panjang bana kalau dihitung jauh jauh langsung lah tibo nan di Japang dah bilang buyuang Abu Nasar langsung menuju ke perusahaan kain perusahaan tekstil karena monyo berhubung baik bana jotuan niara orang Japang co itu bana mula kini. Nandem bilang sama so itu ditekan candok kontrak antara Japang mula kini jo Malaya wa itu bana masuk itu olah sanang di dalam hati tumpak dek buyuang Abu Nasar lah dapet barang sakapa barang tekstil kana monyo jo kapalawi diangkui nyo Nasar barangke ojo pesawat dem bilang dagang Bu Nasar nyo tinggalkan pulau daerah Japang dituju tanah Malaya lasana ngati Tuan Idris olah sanang hati si Alima onan buangan elok ke Japang dimasukkan kepeng di Bank Malaya di Bank Japang kepeng lah ambil barang orang kirim dari Japang lah cuy itu lebana mula masuk itu di malo hati tak kasanang bakato sinan Tuan Idris ondenyo Bu Nasar dangakan mula Letaan tu mula dia Bu Nasar Alima menjadi keuangan merangkap karani satu yo di dalam toko gadang Abu Nasar jadi juru bahaso apa menjadi penasehat itu katonyo masuk itu kok kabayo iyo Nasar di toko iyo jo emanyo Nasar nan Bu Nasar lah galak sajo
nambah itu bana mula kini lah diaja pulo kamambau oto ba itu bana le Abu Nasar balam turanggo wate tanggo banyang tahu rayate pintu balam ta'azim curi toko dia alie kabar tentang itu alie kau pirosni di batipu mae ma'alun Rosni masuk itu anak batambah gadang juwo Iswarti batambah cadi suami dirantau indak pulang bapak berang Mandela banci kakaknya Rosna banci pulo lah bagian madem bilang mupik si Rosni batambah sansai duit di kampung lah bagian dapet pagi indah ada patang kok baju batambah lusuh badan batambah kuriu kadang dicubo kasawa urang kadang mambuek karupuk lawe coiko nasib pananggungan lah bagian kadang mambiek kulit mani di mano badan nang kasanang lah bagian tapi nanak kadietong lah pandai bermain-main masuk itu semua kadang tapi bakat tole cando kawan-kawan ondewati dan akan olah jangan kau bersombong-sombong itu kata kawan-kawan semua kadang kau nak doayah cuy itu keceknya kini kau nak doayah cuy itu kata kawan-kawan manangi wati kandekan duang balari babalik pulang manangkui kabake ibu onde ibu dan akan mulai buwe awak bercakap sama kadang nyokatokan wati buwe ndak bayah mabu ibu di mana buaya wa hati yo ibu buai di mana buaya wati buai lai kok wati buai aduh ayah yo ibu kok mati di maku buenyo mabu kok idui di marantau nyo yo bu ibu tunjukkanlah buai iya yawati mabuai mandang akato anak kandung mama kie Rosni mamangku anak onde wati na sayang Joy ibu Lena kok kau layak doa ya mana ikut sejarah ibu katoan mana kau sajak kandungan 3 bulan mana ayah barangke pikaran tau mana olalai kau ke dunia lai basobo ayah dulu pulang dari rantau dapetnya tingke oto ke Medan mana sampai kini ayah nak babalik dah nak usah kau karena ayah kandungan tak mati di rantau orang nak yang tak hidup di mana ayah tak jelonyo mana lurah di mana onala kanyang nak rimbo di mana onala busuk sampai kini ayah ndak babalik dona saya kok kana juna itu katonyo masuk itu yo hari badaro mulanyo abi juo indak dirantang panjang banado lapado satu malam patang akad malam sinayan di sinan mimpi nalatibo
Yo baale bana mimpi mula upi si Rosni sedangkan de untung masuk itu raso gadang air di kampung raso gadang air di sikolema raso gadang air di kampung anak di londo air gadang menangi Rosni liai lah bagian Onyo cari anak iliai Lena kandung wati sadang ibu lena kau di londo aye gadang na arok bana mandejo kau mana kini lelari dari mandena kamano kau mande cari lena kau pulang ayah dari rantau na kajawe badan ibu lena di mano wati na ya na ibu na dan bilang dagang di sini nindak dirantang mula panjang bana kadenetong le cando mula masuk itu mimpi abi mula kini ndak dirantang panjang bana batamu jo anak sadang bermain dia nanjani olai batamu anak kandung lai di siko kawati anak kece ibu kau lanyu ina anak di pangku di dukuangnya sadang mandukuang anak kandung awak tasinta ari siang ayam bakuku masuk itu manangi kabake anak ondenak kandung watina ya kola kejadian tibo di bulena kau raso anyu dia gadang nak lai dapet de ibu kau bermain di nanjani apo kola kejadian tibo di ibu na oh indena sayang ibu na indah dirantang panjang bana biari baganti hari awak bertambah sansai juo kita tinggalkan upi Rosni sedang marasai na di kampung jo anaknya tolie bunasar di Malaya lasanang bana di Malanga ya apa itu bana di masuk itu dan bilang buyung bunasar sadang sanangnya di Malaya hari kini malam semalam itu patang kami malam Jumat lainnya lalu masuk itu bermimpi pulo di iya deh apalah buah mimpinya raso adonyo di kampung raso gadang air di kampung raso tapanggang suyu rumah mande landekan duang yo awak tasinta ka bamanuang duduk desa mosorang sinande netong lemola bunasar onane mata kaji pagi-pagi mangaden nabang kabamanuang mangatetuan kabamanuang sinande bilang Abu Nasar katona nindak kanyo jawe tetapi came mola siang lima nyo kadukan kabainyo wabak dangakan mola tak namu nasar diimbau kababuni cuy itu bana mula kini latibo tuan Idris bagulambe onde nasar dangakan mola mangadiimbau tak babuni menjawab buyuang bunasar onde apa dangakan mola mangkok ndak babuni badan ambo indak keputui ko adiema ambo mimpi pak malam tadi raso di kampung badan ambo raso tapanggang suyuk rumah mande raso gadang air di kampung adik di lamun sarok mapai menjawab apa bagulambe kalau itu mimpi bunasar mimpi elok tu manasare
olah tapanggang ngati mandeang nak batamu kajawa ang mabunasarei yona kalau patakok bana mana ikan waang Allah bapa dusi baranak pulo ang sorang itu lekato molakini tapi kalau iyo mimpinan datang besok barangke wang ke kampung Nasarei oh bau kan kini bau lah kepeng sacukuinyo kalau tibo ang di kampung buek ke rumah mandewaang buek ke rumah bini waang tapana buyong munasar balo kok tahu apa awak akan sio-sio juo kalau awak cilako kanaknya kue Mbak itu yo bana denanyo lai indak dirantang panjang bana letan tu mula di bunasar jo kapa wang besok barangke nak selesai capek urusan di kampung bawalah sedan gak sabuana kau nak nambaru ada pek juo kau nak sedan apa mula di wang jadi juo bakato ema bagulambe onde tuan dan akan mula kok tuan pulang ke kampung ema apa iyo tuan saraja awak lah ye kaduya balun maliye rana minang balun maliye gunung Marapi singgalang tagak manjago raso mandarun lembahanai ingin maliye pagaruyong tuane mandangale kato rupu itu nanema kanala tau juo kanambo ala bapa dusi labarana seorang mulakin tapi kok pailo ema pulang ke kampung ma kok tahu oros ni binia bo kaco apo la sakit hatinya yo ema o sadang samui tapi jak le manggigi kunun ko inyo manusia yo ema jangan paye ema nang ke kampung yo ema amandanga katurupu itu katu ema la yo pulu cuma seketek dikatokan kau nak boleh ema balik pulang asedan ema bawa de abang bang o sedan ema nak yo boleh pai de abang acu itu katu masu itu kata paso sedan ema barangke besok pagi menuju ka kota Medan dem bilang buyang bunasar maso itu hari pagi nyola siap ruponyo yo sedane mari baoci hari pagi langsung kan kini mula ke pelabuhan yo pelabuhan kapa maso itu naik sekalian oto kate kapan ande bilang cando bunasar basalam cando jo tuan Idris maso itu jo apa basalam kini jo ema basalam pulo onang kapa barangke anyolai ketinggal tanah Malaya dituju le cando kota Medan di Maluati takarusa suagasia bakabakan nandi lawi indah dietong kalau dietong jauh jauh lamo dek lambek tengah jalan masuk daerah kota Medan olah turun kapal to di sinan masuk itu satu kan turun dari kapal uponyo naik ke sedan nang ketek langsung barangke ke Bukit Tinggi sambil di jalan bakato juo di Malakola ajo tukang sate ruponyo tampak ajo tukang sate bakato buyong bunasar o ajo dan akan mula mari pulang ke Padang Panjang joe kironyo buyong bunasar letak kaji sajo ajo tukang sate lanyo pulangkan garobak sate kanang punyo wak dan ke Padang hari kini yo karana oh Padang Panjang ka
bilang le cando le mola kini Abu Nasr. Ya dua jo tukang sate naik ke sedan masuk itu menuju ke Bukit Tinggi. Di jalan nindak kadietung lamo dek lambe tengah jalan masuk di kota Bukit tengeng gitu anai. Olah masuk di Bukit Tinggi di siko main langka ba itu bana mula kini o bakato Bu Nasr bagulambe onde ajo dangakan mola takalau ambo pimarantau o mintuo berang bake ambo maalun mintuo suko kepyang baaka caronyo awak nak masuk kabatipu baala carwaka nak masuk kabatipu mandanga kato rupo itu menjawab ajo tukang sate ko iyo cu itu bana kita agak tengah malam masuk ke kampung kita agak tengah malam tiba di batipu ba itu lebana mula masuk itu indak dirantang panjang bana ka dibilang dagang di sinan main langka ba itu bana masuk itu ka dibilang dagang di sinan tumpak dek buyuang Abu Nasr duo jo ajo walimu din ka manuju ke padang panjang sudah minum sudahlah makan menuju ke padang panjang. Onyo agak jam 2 lebale malam masuk ke batipu ama Ruponyo jam 2 bale malam masuk ke batipu yo ado lapau pambujangannya da olunyo banamo lapau Pak Abdul Munab di sinan da olu sama so mudo-mudo kasinan bana Abu Nasr lalu asainggonyo sama so itu nyotagakan noto di nalangang maalun buyuang Bu Nasr anande bilang dagang di sinan kadenetong sama so itu kadem bilang labu yuang Abu Nasr di siko bana mula diantikan o anak orang dari Salido ke Pasaju pagi hari le sanang hati nambah samu disambuang sakaset lain ku ado jarum nempata usah diletak dalam peti ku ado katonan salah usah dibawa masuk hati janyulah bamban dari ulu tak kotak-kotak di tepian sainggola iko mula ada olu yo panek nanti yo pasandian nak urang baruang balantai nak tarik kasing kini hari lepatang kok raso nak sampai kau cari kami ke toko sinar padang Rami lah balai padang panjang Rami de anak mudo-mudo lalu ke toko sinar padang mungkin di sinan
kaset basuh balai batu sangka ramide anak rambati sanang-sanang lusana kamandanga masuk di kaset nang ketujuh tumpak dek buyuang Abu Nasr duo jawajo walimudin oka manu oto maluncunyo kabalakang lang apa wapa amin oco itu yo bana dan mula nyolai langsungkan baranti oto dinalangang osinan bakatu bake ajo tunggu sabanta ambo disiko botamu idolu bapa angke ambo ba itu bana nyolai onanden bilang cando Bu Nasr ndak tanggung laga Bu Nasr harinan sadang tengah malam bajalan ninyo masuk itu wadara bunyi sipatunyo baju rancak sirawa rancak oba itu bana yo Abu Nasr lamo dek lambe tengah jalan tibo di lapau apa amit okironyo urang sadang rami mula di lapau warinan sadang tengah malam pareman keniyo jagoju oruponyo sadang mempakecean Abu Nasr nyoba itu bana mula kiniyo apole kato pareman di lapau Oli buyuang Abu Bakar nyola pulang dari rantau tapi kok buyuang Abu Nasr kaba indah oh barito indah bak mananti batu jatuh kalubu musim pabilo kamarapung bak mananti tina manampu musim pabilo katumbunya Oli la bini jo anaknyo la taniayo la kuri karyang mola upi rosni oruponyo tadang abana di Bu Nasr nyotokok pintu dari luar o bantu polisi nang katibu leapo katonyo Abu Nasr gilo mempakecek urang sekarajo pareman ko la tengah malam Maria lunjo lalok lai dekota senggang pisang urang ditabangi cuy itu katonyo kini indak tabado masuk itu pado mengecek-ngecek rupa itu besok ke kantor semua itu katonyo mula Abu Nasr oba katonyo semuanya apa kato pareman konde polisi lah tibo kemanangku awak terpasok kakangan tua oh besok pagi
Sinan de bilang Abu Nasar nanapak citu pulo la malam candonyo Arya lonjo batutu ile manuka pare maninda miak lampu senang kabi itu katonyo Abu Nasar dek karano apa nampunyo la apa yo pae bobao apa da olu pai kakantu malam kini Nyobao cando apa amit bajalan dagang di sinan Odem bilang candonyo apa dek polisi banana membao tapaso apa turiyu o apa pai mande manangi apo katonyo mande kini tunang kalama diang pare mane ilo mau taju tengah malam la nyobao apa di polisi cuitu bana mula kini la katane ayo badan mande sia nangka manunggu tapuang sia nangka manggoreng pagi wang Nyobao apa dek Bu Nasar langsung tiba di dake oto satu tiba di dake oto Onyo ambil bajunya namburu diambil sirawa buru dipakai baju namburu 100 sirawa masuk itu Onyo kusui rambut di kepala wapaknya naikkan kate oto nyoiduikan pintu nan di dalam sinan bakatu Abu Nasar onde apa dan akan molalai kok tahu pak oh apa jo awak yo pak oh iko Abu Nasar anak apa mandang katuruku itu menyambu apa oka Bu Nasar onde Bu Nasar wa amula kironyo Bu Nasar kece apa wa angko la mati mana kironyo la hidu yolena indah pasangko dena kabasudo Bu Nasar orindu jawa anda tabado dona menjawab bujuang Abu Nasar onde apa dan akan mulapai kok salah tindakan ambo yo pak bari maaf oh ambo dia apa yo pak olah nyoba onai nyoto barangke le apa mula nyolai samojo buyuang Abu Nasar Odem bilang sama so itu batigo sajole ate oto apa saratole kajo ajole alimudin Sarato inyo mula Bu Nasar roto barangke dari sinan kamano to kabarangke nyoturui kampung Rampitala nyotuju rumah mandeka nyotuju rumah mandeka nanduang baitu bana melarikan masuk di kampung Rampitala oh baranti lauto di nalangan bakato ka apa amin onde apa sarato ajo
O tunggulah bo disiko dolu bo turui mande kanduang amboi opa ola baranti yoto disinan yo baranti dinalangang apa jo ajo mau nikah noto bunasar jalan masuk itu dituju rumah mandekan duang baju buruk sarawa buruk abu kan kusui di kapalo bajalan sama seorang talita letai yo nampak kacang manjek junjung kata lita talalai rupo anggang manjalang gunung tibo oh di rumah mandekan duang hari nan sadang tengah malam nyotokok pintu oh di bunasar oh mande bukakan pintu bunasar pulang oh dari rantau yo mande bukalah pintu yo mande tekajui mande Abu Nasar bunyi suaro Abu Nasar indak tabado berang hatinya buka pintu dindekan duang satu tabuka pintu kini icalik buyuang anak awak baju buruk sarawa buruk rambut kan kusui di kapalo berang hati ndak tabadonyo tapung sekali yo kaki anak kandung cilako gadang wa Ambu Nasare cogulai lang kitang juang copo pai coy tu pulang barangke lawang dari siko yuang ai coy tu kato mulakini doang putui barana oh dari duya sampai akhirat dari duit sampai kamati oh bagul yang nasar kailaman onde mande oh ampun ya ambo yo mande ampun lambo dindekan duang oh maalun lapai marantau de kadang dapik kadang nyo indah biala berang oh mande jo ambo yonde awak naninda oh kamalawan donde biala berang mande kanduang awak naninda kamalawan jaso mande oh tabale balun jo mande tadang adik-adik bonsu pik banamu mula kini sidaniar bunyi suara kakak pulang dari rantau oh nyoturui kakak mula kini kailaman nyoturui kakak Abu Nasar onde kakak dangakan mula maka jangan didanga kak oh kato mande maka oh jangan didanga kato mande mandela tu rupo itu maka oh sialai kamamberangi kakak ko indah mande oh kontanawa maka oh Laila pulang kakak dari rantau maka Laila doju kakak kandung oh kece waka kakak lah mati maka rindu jo kakak maka oh siang malam maka mandang kato rupo itu daniar dangakan mola kakak ko bukan orang banse
kakak kan bukan mula orang bansek bana merantau mula pakai kepeng. Wadole ole kakak bawa madi yo kan dari tanah Malaya. Ikola galang tu adi agi kan galang bake mandela tasadio dari rantau madi. Ojo sedan ranca udah pulang moto balatakan di nalangang sengajo baburu-buru naik rumah mande. O mandanga katurupo itu mandanga galang nanyo agi aye mato badarai-darai onde kakak dangakan mola maka kok barang bulia oka di Bali maka kok baju bulia ka dicari angok tak bisa awak sambuang doka Kola cuy ko nasib kami tinggal di kampung lama rasai joman dekan duang makai dek kakak bau jijuo makai ndak patui kakak harupoi ko dokai. Indah patu yo kakak rupo iko dokai mabakato buyang bunasar onde di edang akan mola kok salah tindakan kakak madi ibari maaf kakak sekali ko di ko indak kakak buek lai do di yo di Oba itu bana mula kini yo kakak nak mau uji hati mula kat tangga kau nak mau uji upi si Rosni. O mandanga katu rupo itu onde kakak dangakan mula o Kak Rosni jangan kakak uji yo kae selamu o inyo kakak tinggalan maka laba macam cano penderitaan maka o inyo la berang bapak jo mande kakak nyola berang pulu o arok menunggu kakak dari rantau kasawa urang pebatanam maka kasawa urang opi basiang maka jangan diuji o kakak Rosni o ambon darila ombo nak sungko yo kae de arok menunggu dah sampai sansai sarupo itu mandangale kato mola rupo itu hari badarok mola nyo abiyu o indah dirantang panjang bana bunasar pai dari sinan tinggal dulu adik kanduang naik ke rumah lama andela dong dulu di bilang buyang bunasar babalik ke sedan ke o satu tibo di sedan kete barangke oto anyolai dituju lapau apa amin
tuju la cando la pawapa malun bunasar kana munyo dek lamu lambe kamanyo pir dek lamu lambe di jalan otibo di lapau masu itu kabalakang lapau otonyo suruhkan otonyo kini la baranti o apa la turun masu itu sarato buyuang abunasar bakato kabake ajo o ajo lalu sajo ajo di dalam otoko yo joy o nak den timbun oto jo jarami joy o ajo lalu dalam oto iyo batimbun oto jo jarami lakalim pas yang ajo di dalam oto angin badan indak tabado o tumpak dek buyuang abunasar nyotari kalapa apa pareman latakalo kasadonyo bunasar lalalo pujong pale sang ajo mancingku sajo nyadin ola mancingku lalu di sinan lalu sakalo hari siang hari pagi pareman jago lanyo jagokan pareman kasadonyo de kawan jago la kawan o minum la kopi pagi-pagi nak boleh kakantu polisi sapagi kowe yo ado nangga kete seorang berinda satu roda na pai ke kantu polisi roda pai yo satu pai tarui mangang satu batanggang malam tadi cuy tu anak katu pareman onanari badaro darang ju hari la siang masu itu la minum kopi paremanku o dicali orang nan duduk di ujung palanta kironyo buyuang o abunasar baju buruk sarawa buruk orang buiknya kusui di kapalo tuan orang buik la kusui la di kapalo wa itu bana mulakini o bakato pare malapau de ula bunasar ko awak kakantu polisi sepagi ko dia tangguang barutang dia den katokan bana mula kamintuonyo kadeng kecian bana ka bapa Abdul Hamid o ba itu bana mula kini balari pareman badu orang menuju rumah apa Abdul Hamid yo ka rumah Upi Rosni satu tibo pareman sinan bakato kabake apa onde apa dan akan mola o minantu apa la pulang kayo pae banamu buyuang abunasar o lalo mancingku di lapau Pak Amin apa mandangale kator puitu ko iyo ado minantu den pulang kayo itu bana maso itu nandem bilang candonyo apa diracak kureta reli kabadati uni kureta mendaryang uni lonceng gadang lamodek lambe tengah jalan tibo di lapau maso itu oruponyo buyuang abunasar la tampak dari jauh abak si Rosni nala datang tibo sekali abak Rosni nyo jagokan buyuang bunasar nyo kakinyo nyo culik masu itu mengaletong buyuang lisin oh apa kironyo kalau menjagokan ambor kek kapalo pak kok kek kakinyo menyongkek betul tak kane pak tadi macu itu kata bunasar Obakato le
apa bagulambe onde bunasar dangakan mola dangakan bana jale-jale kok kapai wa angkaran taurang balik bunasare cuma seketik dikatokan tinggalkan carai wana ambo tinggalkan carai upi rosni pado manangguang rupo iko nak dan carikan laki na lain sinan bakatu Abu Nasar nasarkan orang gak panyaba onde apa dan akan mola ko iyo rosni kadicaraikan yo pae suruh kemari mulainya disiko talak dan jatuh suruh kemari upi rosni sinan bakatu Abu Nasar nasarkan orang gak panyaba onde apa dan akan mola ko iyo rosni kadicaraikan yo pae suruh kemari mulainya disiko talak dan jatuh suruh kemari upi rosni nak tantu ilie jomudi nak tantu jantan batinonyo co itu katonyo kini mandanga kato bunasar rapak barangke dan anjainya 7 rumah le masuk itu dalam mula bakureta latibo cando di rumah nyo imbo rosni le bagulambe onde rosni capek lah kau kalapa wapak maamit suami ko pulang dari rantau inyo keniyo pulang bansek kajala inyo nang kasinan minta lah cara hari kini kok kolari lo bekoe karantau orang mandanga kato rupo itu tasiro darah di dado mantap tulang pasandian anak di pangku ditangisi onde nak kandung wati sayang ibu lena buayalah pulang dari rantau mana kabatamu wati joaya mana ruponyo baserong jo kain jauh sang pakai baju gabaya pendek lah bagian babadak bare sajo nambah pakai selop japang usang nambah bau bagendong anak de upi rosni menangis sepanjang jalan mana dalam kandungan 3 bulan mana jaya barangke karantau orang na kinilah pulang dari rantau mana kabasu lewati na hati joaya mana bajalan talita taleta iba kacang memanje junjung talita talalai rupo anggang menjalang gunung olamu dek lambe tengah jalan tibo di lapau apa amit tampak dek buyuang Abu Nasar iyo lakuru yupi rosni iyo membawa anak koknya seorang sinan bakatu mula Abu Nasar onde rosni dan akan mula onde rose odang akan bana jale-jale iyo kok kau kama minta cara inde rose mandanga katu junjuangan katu nanindak kadijawab menangi kabake anak onde nak kandung sayang jo ibu lena dari daolu ibu
katokan mana kato suami tak dijawab maratok jo anak kandung dalam kandungan 3 bulan watina. Oh ayah barangke pikaran tau kini lah batamu kau jo ayah nak bukan ambo pai meminta carai matuane nak batamu tuan jo anak iko nana ayah lena kandung kauman nae biala banse ayawati nak namun kenaya kandung kau biala kayo ayah orang tapi kaninda ayawati nae ambo indah ado meminta cara selamat Tuhan dirantau matuane odang kambana jale-jale matuane de arok manunggu Tuhan laberang bapak jomande labangi kakak upi rosna ambo tas yang dari bapak kona asin balila garam kona padembo balila do kona batana lambo cari bare coiko nasib badan ambo dek tuan ikolo nan basanga bui matuane kini coiko la dek tuan kan labasu ojo nak kandung kini kok kapai tuan karaan tau matuane awak kan iyo pai pulo indak talo tinggal di kampung do tuane ibaola kami hopi karaan tau matuan ibaola kami hopi bajalan matuan mandangale kato rupo itu onde dia kandung dan akan mola kalau pai karantau orang kok menyasa kau pai karantau ambo orang tidak orang mularat kok sansai di kau mula kini de ulang tuang malang ambo la di eyo itu bana masuit indah dirantang panjang bana onde tuan dan akan mola kok lenamu tuan membau kok indak kawa apulo matuane kadibilang dagang di sinan onde nak kandung wati sayang ibu lena indak namu doaya membawa pikaran tau matuane siku di nak makan di pantai kariang pasang makan di tangan padoi duit baca min bangkai rela mati bakalang tanah matuan sauya guntiang la baju sangkuikan di kampung dalam ya Allah japui nyawaku pado menanggung mula pasakitan ba itu bana mula kini menangi laju mula maso itu indak tabado mula dan memangati tumpak ada inyo mula kini hari badaru abiju mamaki maluluang panjang onde nak kandung sayang jomande lena odang akabana jale-jale padoko nak namu ayam membawa biawa mambo ilubu lena indah ibu doti ayah jawati mana mandangale kato rupo itu onde rosni dengakan mola kok pai kau karantau lai kok indak kaba kok sansai di rantau orang kok lai indak kok menyasa kau karantau menjawab lainnya maso itu tuan dengakan mola 3 ringgit tengah salapan sebulan 30 hari kok adoh
semua dimakan Tuhan ko indah, semua dicari Tuhan O mandanga katurupu itu ko iyo nak ba itu wana o dipangkuana o ditangisi o kok salah tindakan awak jambari maaf sekali nangko marose o kok iyo le namu kau pi marantau pi tunggu di siko gak saban tambo basu mungko o kabalakang Asar langsung ke belakang lapau masoi itu satu tibo di belakang lapau oh dibuka cando nyoto dia jorami sama so itu rupanya Alimudin takalok juo onde ajo lama bana lalu ajo dia teoto maju eco lalu di rumah bako bakawakan itu katonyo Abu Nasar takaji ajo Alimudin o takaji lalu tasinta tumpak de inyo Abu Nasar onyo ambil baju naranca nanyo pakai sirawa ranca bakile ruko sipatu kata teleng topi di kapalo tapasang kaco mato ranca oma menjamu di lereng tabiang erakan padang nandata orang bui nang karui tapi kan yang dikudu bakaja-kaja oto kalua nyolai o kalua dari balakang lapau oto latibo dia laman lapau onyo buka cando kaco sedan nyo imbau Rosni maso itu apole kato Abu Nasar Rosni sikola nayoto paco itu kato Abu Nasar berang sekali upi Rosni onde kini cuy kola diwaang janam bolo nang kang awawo yoto rancangko biala banse laki ambo tapi namun kalaki ambo juo biala kayo o badan waang tapi waang indah laki ambo janurang awawo pulo jo kepeng banyak yang o samantang banse ambo rupuiko dan berang ros sikola ros nyo pagaran juo di Bu Nasar kalau am pagaran juo badan ambo mo bae otong jo batu ko bakola itu kecek si Rosni onyo ambil batu mesu itu satu inyo ambil batu o turun Bu Nasar dari oto nyo buka kaco mato ranca lupo ko iros pada udama di Mandanga katorupo itu kironyo iyo Abu Nasar o tampak lainyo Abu Nasar nyo ambi anak di pangkunyo onde nak kanduang oh hati sayang ibu Lena oh laco iko nasib badan awak mana laco iko para sayan awak mana de ayah Lena nyuji juo yo na yo hati sayang ibu la sabana nyuji ibu dia ya hati mana kalau ndak maju ibu di ujian mawati mungkin kesan saya na ibu
nak kajadi gadang wati dona nak kanduang sabana uji budaya mana onyo turui candu bagulambe onderos ni sarato anak ayah anak di pangku masuk itu kok salah tindakan amboros jangan berang iros joawa jangan mudah dia giadoso lairose nandem bilang dagang di sinan lesanang di dalam hati olah suni di dalam oki-roki roe o tumpak dek buyuang Abu Nasar nyoagie kepeng pareman 1.000 seorang apa nyoagie 5.000 o naik sekali Bu Nasar teoto si Rosni duduk balaki dah disuwuk Bu Nasar kama nyopir di tengah-tengah upi Iswarti di belakang Joko duduk baitu bana masuk itu oto barangke dari itu dari satu opor kedua jetigo to balarikan dari 3 opor kedua di laman rumah Mande Rosni oto balambean masuk itu babuka kaco oto kini oh bapak Jomande sedang duduk bana di jembatan malie oto sedan lalu takajui apa Jomande oto siapi enan rancakku oto siamu lakini nambah kileko itu lekato semuanya kironyo tibo di alaman dicali orang ate oto kironyo Bu Nasar minantu awak sopirnyo Rosni yo anak cucu duduk balaki dae olah lari mande jo bapak nang ke dalam na mande lari ke dalam na bapak malinte pi ke dapur basobo inyo di dapur bakato sekali mande masuk itu lawak dulu indak bausu indak kabasa berang se awak kami nantu kini minantu pulang kayo barasot awak lawas sedang rancaknya pulang bakile sedang itu katonyo mande sinan bakato bapak bagulambe onde coiko di kau maidare la jale den tarabo kampatu ko tagan ko kau satu lo kini le sorong lu ko apo katengang badan awak yo bapak jo mande la mau nyui jari sajo itu bana masuk itu onan de bilang buyung Abu Nasar tarui barangke masuk itu kalapau nasi di tujuhnya satu tiba di lapau nasi masuk ke lapau masuk itu
lata-lata nasi jo samba tumpak de umpi mola iswarti kana monyo anak kete balun mencubo makan di lapau rupo iko balun basuo jo samba nangga banyak oh balun sudah orang manat yang nasi nyo ambil di nak kandung nyo ambil samba ayam nanggadang ba itu bana mola kini oh nasi nyo sugo di nak kandung maliek laku parangayana oh manangi buyang bunasar manangkui kabawana onde nak kandung wati ona ijo iko bana lena tak coba apa mana oh mujo capek ayah babalik mana kau mujo capek ayah kau tibo mana kau indah sansai badana anak mana oh tabi palu anaknya makan menjagung palu anak kandung ibu hati buyong bunasar nak tabang ado tapi lasan oh deklah batamu Kadi bilang dagang di sinan sudah makan utang dibayar. Oh sinan bakatu Abu Nasar indak ke rumah mande Rosnia wa indak ke rumah mande Abu Nasar indak pulo menompang di rumah di sana aja ngawa. Oh iyo di rumah etek masuk itu oh di sinan dan bilang mula nyolai di rumah dusana jauh ke manompang. Oh ruponyo dibuek bangunan masuk itu dibuekkan Rosni koknyo rumah dibuekkan kadai dua buah. Oh rumah sudah kadai kok sudah. Sinan de bilang menyolai manai rumah masuk itu kamanda bejawi agak siku kama imbau orang di nagari okadi imbau lecando bapak Rosni sarato mande Rosni kasadonyo onande bilang dagang di sinan bakato kajo tukang sate nak sekali puro tabuka jo buat tiga utang nak lapis sekali marang kudayung buat tiga pulau terlampau angka dikawinkan jawa di ambu iyo jo upi si Daniel sinan tekaju ajo tukang sate tu bagarang namun macu itu katunyokin itu nak bagara namanya tu do itu yo sabananya tu mayo ajoy tapi kota namu ajo kawin jo adi ambo babalik lah ajo balik pika Medan joy baiklah balik mangale sate tapi kalau ajo namu kawin jo adi ambo toko kanado dua pintu sepintu untuk melajo kini jo adi ambo sepintu untuk upi Rosni cuy itu wana mula kini ambo nak balik oh pika Malaya kalau laba itu dek buna sarambo maila sagan pulo sareng oh dibuwe ale anyolai diimbau orang badaketan diimbau bapak jo mande sarato mande Abu Nasar jo adiknyo laba kumpuran mansia-sia laba kumpuran kasadonyo kama baco doa selamat
Kadinikahkan dulu ajo-ajo daniar, diambil muduik daniar, dibaca ketubah nikah ijab jatuh, kabu dijawe kawin daniar kajo-ajo. Sinan bakato lainyo Abu Nasar, orang banyak dangakan mula sarato bapak mula kini, sarato manderosni. Kau salah tindakan ambo, jangan ambo dia gedoso, nentap panggang biana angwi, nentap pijak pak biana ancur. Kau menjawab bapak jo mande Bu Nasar dengakan mula yo todorong apa jo assalamualaikum bari maaf pak sakini dek Bu Nasar. Oh jangan ambo dia gedoso, ba itu bana mula kini selesai maafkan nentap pijak biana ancu, nentap panggang biana angwi yo anyi lai bamban dari ulu takotak juo di tepian sehingga iko mula dulu bersama sa anang adik kandung.